Aleluya. Santu bo ta, Señor. Gloria na bo nomber, Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini meimei di nos awe meinta. Oh Señor. Danki Tata. Danki Rey. Danki Señor. Danki pa rosea di bida. Danki pa e djamars meinta aki. Danki pa e dos di yüni ku nos ta kanando den dje. Ya kaba pa e di tres dia di e siman nobo. Danki Señor. Danki ku e aña ya kaba ta drentando na su mitar. Danki Señor pa tur e lunanan ku a pasa promé, tur e simannan ku a pasa promé, e dianan ku a bai promé, Señor. Sema bo danki. Danki ku bo a lanta nos pa un dia mas den bo presensia. Laga bo presensia ta esun ku ta huntu ku nos pa nos sinti i pa nos sa i pa nos ta sigur Ku bo mannan, bo brasanan, bo pensamentunan, bo plannan, bo ideanan ta di nos tambe. Bo boluntat sea si aki riba tera meskos ku den shelu, Señor. Abo ku ta sintá riba e trono, abo ku ta reina den e shelunan. Riba e tera, bou di e tera, den e awanan, den e airenan. Den e momento ki mi ta pidi bo, Señor, laga bo gloria baha riba ministerio mi ta bendiciona internacional. Ya caba danki cu nos ta sinti e presencia di bo Spiritu Santu, e Spiritu di berdad, e Spiritu di bida, e Spiritu Consolador, e Spiritu di. Tur sabiduria i konosementu ku bo a duna nos, abriendo nos entendimentu, iluminando nos wowonan, kargando nos, saminando nos kurason, eksaminando nos, purifikando nos, sanando nos, librando nos, tur lokual ku Hesus a hasi, kumpliendo bo boluntat den kada unu di nos. Nos ta yama nos rumannan. Bon dia y un feliz meinta na cada uno presente, na cada uno cu ta di bishita, na cada uno cu ya a conecta cu Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional. Sabi cu bo ta un miembro di e curpa di Cristo Jesus y cu Cristo Jesus mester di bo pa bo wordo bon usa aki riba tera. Amen. Mescos ami. Den e presensia kaminda nos tur ta yegando, e profetanan t'ei, e pastornan t'ei. Nos ta mira ku e pastornan t'ei, Pastor Elton tambe t'ei, bon bini e kabes di ministerio. Mi ta bendishoná internashonal Tata ungi e hòmber aki su kabes, laga bo seta ku bo a basha riba dje, manera bo a basha e seta riba Aaron su kabes, ku el a sigui bai riba su barba i el a sigui ekspandé. I yega riba tur e kurpa. Laga bo bo seta, Señor, di unshon sigui ba riba nos kada unu. Ami komo e ayudante, e profeta den ministerio mi ta bendishoná internashonal. Tata usa mi manera un kanal. Usa mi manera bo instrumento ku bo ta toka dushi asina, bo melodianan. Saka nan for di mi boka, Señor. Bo instrumento ku ta honra bo, ku ta duna bo gloria. Ata mi aki komo bo tèmpel, Spiritu Santu. Mi ta baha mi kabes, humiyá mi mes kompletamente pa abo tuma bo lugá i abo kai sinta riba e stul pa ministrá na e pueblo di Dios. Mi ta baha, mi ta baha keda completamente onderworpen, somete na bo Señor Spiritu Santu, bahando mi oidonan, bahando mi cabes, mi sinku sentidonan pa mi por scucha bo bos y pa mi por wordo usa como e boca. Di Dios papiando na su pueblo. Papia na bo santunan, papia na bo pastornan, profetanan, apòstelnan, siñadónan, evangelistanan, na bo santunan, bo mayordomonan, Señor. Dunando bo angelnan, Señor, òrdu, sakando angelnan di guera pa batayá pa nos. Angelnan ku spada lusiente, angelnan ku poder, Señor. Angelnan di ehérsito di bo reino di arkangelnan, kerubinnan, serafinnan. Señor, manera e bintikuater ansianonan ta baha nan korona, nos ta baha nos korona fe riba nos kabes, ponele na bo pianan, Jesucristo, Yeshua, nos ta baha nos korona, entregando tur nos karga, tur nos kansansio, entregando nos bida, konfiando bo. Konfiando bo, Yeshua, ku abo komo nos Rei di gloria, nos Rei di hustisia, nos Rei di shalom, nos Sumo Saserdote intersediendo komo nos abogado entre Dios i su yunan, entre Dios i su pueblo, entre Dios i nos, Jesucristo. Danki pa bo poder. Danki pa bo puresa. Danki pa bo korona di bida. Danki pa bo nòmber. Danki pa bo sanger. Danki pa bo hustisia. Danki ku bo a hustifiká e pekadornan, ku ya no tin kondenashon di esnan ku a wòrdu liberá. Ya no tin kondenashon pa esnan ku bo a kumpra i paga ku un preis di bo bida i un preis di bo sanger. Tur kos ta kumplí pasobra bo palabra delaster ku bo a supla papia aki riba e mundu aki tabata ta kumplí. Asina nos tambe ta bisa awe meinta, Ta kumplí. Nos ta drenta den e formashon di e fe, e fe ku ta kita tur seru di debe. Seru di duda bai for di nos. Seru di problema bai for di nos. Nos ta komandá e dia awe meinta pa deklará sanashon, liberashon, viktoria, salbashon, arepentimentu, pordon pa pikánan. Pa nos por drenta den e kurason di Dios ku ta e kurason santu, santu, santu. Danki Abba Padre, danki Abba Tata pa bo santidat. Danki pa bo sanidat, danki pa hasi nos bo santunan. Danki pa glorifiká bo mes den nos. Glorifiká bo mes awe meintu un bia mas den nos. Laga bo gloria ba riba nos, bo Shekinah, bo presencia, bo gloria yena e tempel aki cu poder. Yena bo tempelnan cu poder, Señor. Yena curpa di cada uno di mi ruman hombernan, ruman muhernan, bo santunan, bo sacerdotenan, bo reinanan i bo reinan, Señor. Ata nos aki pa sirbi bo, pa sirbi bo nos ta riba e mundu aki. Danki p'e paranan den laira, danki p'e streanan den e shelunan ku nan ta bria, danki p'e solo, danki p'e luna, danki p'e planeta mundu, danki p'e universo, danki p'e aire, e rosea di bida. Danki ku bo a sali kaba Spiritu Santu for di e kuater skinanan di e mundu, for di oost, for di west, for di nort i tambe zuid. Bo ta lanta un bientu fresku den e luna aki pa nos, un bientu pa supla adorashon, pa supla Bida pa restaurá kasnan kibrá, pa restaurá famianan kibrá, pa restaurá e kurasonnan kibrá, pa restaurashon di bida ta nos aki. Restaurá bo pueblo, Señor. Restaurá e kasnan ku tin diskushon den dje. Restourá e famianan kibrá, restourá matrimonionan, restourá, keda restourá e famianan, Señor. Kaminda tin desunion, desunion bo ta wòrdu kitá. Kaminda tin divishon, nos ta kita e divishon. Kaminda tin malesa, nos ta kita e malesa, pone sanashon, pone liberashon. Kaminda tin tristesa, Señor kambia e tristesa ei den baile i gosa. Refor, reforsá, Señor. Duna forsa na e débil pa e débil por bisa, Mi ta fuerte. Mi ta fuerte den Cristo Hesus. Declara cu mi ta fuerte awe meinta den Cristo Hesus. Pasobra e palabranan no ta bay regresa bashi bek conforme e boluntad di nos Tata Todopoderoso. Mi ta yama bosnan cada uno un feliz meinta den e curpa di Cristo Hesus den e reino di e shelu. Un feliz meinta. Na mi wak mi profetanan, na mi wak mi pastornan, na mi wak nan. Tin algu grandi ta pasando. E palabra ku Dios a duna mi pa den e luna di yüni, ayera mèrdia ya m'a kompartiele ku algun di nos rumannan tabata tei presente pa nan por a risibí e palabra. Reposishoná. Reposishoná bo mes. Posishoná bo mes den e kurpa di Kristu. Sabi ku El a skohe bo komo un miembro di Su kurpa i E ke usa bo. Hasi bo mes available, hasi bo mes disponibel pa E usa bo den e generashon ki ta dushi pa wòrdu usá dor di Dios i no wòrdu usá pa diabel. Nos Pastor Elton Jansen ta bisa, Danki Tata pa bo gracia i bo gloria den e dia di awe. Amen. Danki Señor. Ruman Profeta Jeanette. Ami ta yam'é mi profeta pasobra e tin un profecia papiá den su bida ei. E tin algu grandi di Dios. Un muhé yená ku orashon. Haleluya. Yená ku poder ku ta lanta for di mardugá, for di a konos'é. Ya pa un par di luna kaba mi ta mira e gloria di Dios riba su bida, ku ta p'esei mi ta dun'el e título di mi profeta stimá. Ta e a kuminsá yama mi mi profeta stimá, sí. Ah, anto bo ta rekonosé otro, bo ta duna gloria i honor na otro i respetá otro su teritorio, otro su mantel, otro su korona, otro su gloria, pa e reino di Dios ta yená di onra i gloria pa e Rei di gloria. Amèn. Tur rèspèt nos ta duna na otro, nos ta respetá den e grupo di orashon ki nos ta respetá otro, nos ta bendishoná otro, nos ta rumannan di otro i Dios ta usa nos kada unu konforme su boluntat. Amèn. Dios bendishoná bo Profeta Jeanette Marti, bo kas, bo yunan, sabi ku bo ta un muhé bendishoná. Ki ora ku bo lanta, bo lantá ta bendishoná, bo drumí ta lantá pasobra bo ta yená ku e orarionan establesé pa bo por lanta pa hasi orashon. Amèn. Tin nada mas dushi ku kibra bo soñonan den mardugá, kibra bo soñonan, kibra bo hamber, kibra bo set, an, i pa bo bira dispuesto pa e momento ei pa Dios. Amèn. Ku Dios usa nos kada unu den gran forma den su Reino, pasobra nos ta saserdotenan real, segun e palabra ta bisa den pro den buki di Revelashon, nos ta yamá komo saserdotenan ku rei ku reinanan. Tuma bo posishon den Kristu Hesus pa bo por komprondé ku bo ta un rei i un reina i no rechasá e palabranan aki. Pasobra Hesus ta bisa, Esun ku tin bèrgwensa di mi, ami lo tin bèrgwensa di dje dilanti di e angelnan. Felis meinta, ruman Dulce Rica, bo tambe ta un muhé bendishoná. Un muhénan ta lantando barbaramente. Nos tin nos hòmbernan tambe, ruman hòmbernan ta lantando. Ruman Luis Wout huntu ku su esposa i su yunan. Enkurashá otro. Enkurashá otro den e dia aki. Enkurashá otro. Hermano Luis sabi ku bo ta bendishoná den e dia awe mas ku ayera Dulce Rica bo tambe ta bendishoná Jeanette Steven Ansano ayera mi a puntra Steven Ansano kon yama bo kasá so e nòmbernan tin bia ta hopi pa pa keda kòrda no tuma nos na malu. Nos tambe tin e parti humano den nos, Charmaine, Stephen laga mi sa ku mi ta bis'é bon, Charmaine Ansano, huntu ku Stephen Ansano matrimonio bendishoná ya nan na Heerlen, Dios bendishoná tur e matrimonionan, matrimonio Jansen, Winster, Wout, Ansano, kua mas nos tin Medani, ta parehanan kasá. Nos tin pareha chinga tambe. Tin hopi ku ta kasá i hopi ku ta wardando riba nan esposo i esposa. Nos tin riba e portada di YouTube ku ora subskribí den riba e e portada, e plataforma. Di YouTube, bo ta haña nos riba Instagram tambe. Af en toe kuminsá move den riba e plataformanan sosial, asina nos por kue mas teritorionan. Ora nos tin mester di ayudante, si bo ta un ayudante tékniko, bo sa toka, bo sa kanta, kiko ku bo por hasi, hasi bo mes disponibel. Den e Reino di Dios, pasobra e luna di yüni ta reposishoná bo mes. Amèn. Hermananan ku ta te ayera, hermanonan ku ta te ayera, ruman Kenneth, Dios bendishoná. Felis mòru, felis djamars, dos di yüni, bendishoná. Profeta, pastor, rumannan den unidat den un akuerdo. Eseinan ta palabra di nos evangelista ayanana na Dordrecht. Evangelista Kenneth Mackay tambe tin un yamada grandi riba su bida, den su bida. Aktivá, aktivá e yamada. Ora, ruman Kenneth, ora bo ta skibi e fecha, kita e sifra for di e palabra. Amen. Hasi nan los for elkaar. Amen. Blessings, Pastor Elton. Elton Jansen ta bisa, danki, danki pa e unidat den un akuerdo. E kurpa forma. Amen. E kurpa forma. Tin pianan, tin mannan, tin kabesnan, bokanan, oreanan, wowonan, nanishi, mentenan disponibel. Nos ta yama Dios danki pa kada kada unu di bosnan su bida, kada unu di bosnan su matrimonio, esnan ku ke drenta den e matrimonio. Matrimonio no ta fásil. Men train, train, train. Ami ta riba un training basis. Ai, pero ta dushi. Pa comparti cu e amor di bo bida, pa ta cu e amor di bo bida. Haleluya, mi ta bendiciona mi casá. Dios pordona mi cada cada palabra di insulto, cada eh eh agresiviteit cu ta sali fe mi. Bo mes a heru cu heru nos ta. Ta dushi pa papia e cosnan menos dushi, ta pa dushi pa pa comparti e cosnan dushi tambe, pero sabi cu den matrimonio No tin nada mas dushi ku bo ta keda pará den Kristu i hasi e boluntat di Dios pa bo gana e teritorionan, gana e terenonan spiritual, no pa e matrimonio so, pero pa komo tata, mama, welo, tio, ruman, nan konsehero, amigu. Hopi, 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 hopi karakter bo mester tin ku Dios ta train nos. Den matrimonionan. Amen. No ta fácil tur ora. E mester ta fácil tampoco. Ami gusta nada fácil. Yama Dios danki pa e cosnan menos fácil. Pasobra eseinan ya mi sa cu mi tin cu traha riba nan. Amen. Bo kere cu bo tin cu haña algo fácil, ora en e momento cu e bira duro, difícil, bo no sa con ta bay om cune. Amen. Ah, nos tin, ey, mi profeta stimá, esaki ta acaba de nacer, Sandra Adame, Dordrecht. Tin su evangelistanan, tin su profetanan. Danki Dios Tata pa bida di mi yunan, mi nietunan, famia, rumannan spiritual y Pastor Elton y Profeta Zoraida y famia den nomber di Cristo Jesus. Esey ta nos rumannan cu ta lanta cu yen, yen, yen di poder. Amen, e wowonan spiritual ya ta mira kiko tin den nan. Ke me aki un par di aña ya bo sa, nan ta bini ke don di lenga, rebaya rabasaya shakaraba sokorobo kibra kibra, kibra tur poder di maldat den nomber di Cristo Jesus. Amen. Train e lenga pa bo por por canta e Papia e don di lenga, papia e idioma spiritual ke spiritu ta papia. Hopi no ke train e lenga paso e e idioma spiritual a wordo hopi konfundi. Pero den e or den esei tin poder pasobra e diabel no ta komprondé, e ta bira mas furioso ora bo dal e re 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 ba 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 sokorobo shian laba santa raba kianda raba soya ora ba saya raba kende raba siki riki riki nandele kaya soto robo shianda laba ba. Danki Señor, danki pa bo gracia, danki pa bo interpretacion awe meinta. Danki pa bo santidat, danki pa bo puresa, danki pa e atmósfera nobo di reposishoná. Posishoná kada unu di bo yunan, Spiritu Santu, den e kurpa di Kristu Hesus. Laga nos kada unu ku ta sintá na man drechi di Dios Tata Todopoderoso ehersé nos trabou, ehersé nos dominio legalmente, kue nos teritorionan spiritual legalmente, manera Hesus a papia. Den e buki di Efesionan pa medio di apòstel Pablo, Rebaya Santa Rakaya. Nos ta yama bo danki, Señor, ku bo a duna nos un stul na bo man drechi enter pa nos por kai sinta riba dje. Kai sinta riba bo stul, pueblo di Dios. Kada unu tin su nòmber, kada unu a wòrdu, kada unu su stul ku a wòrdu reservá. Bo tin un kompromiso den e kurpa di Kristu Hesus. Bo ta komprometé ku bo plan Ku e mal plan di Dios, ku e plan maravioso, e pensamentunan di Dios, bo ta komprometé e aliansa, e pakto ku bo tin den e kurpa di Kristu Hesus, den e Reino selestial aktivá. Mi ta aktivá i mi ta dekratá i mi ta deklará santidat drenta den kada unu di e santunan, e mayordomonan di Dios, e Reino selestial. E Reino divino, e Reino ku ta kue teritorionan legalmente. Legalmente Hesus a ekipá nos, Dios a ekipá nos ku armadura spiritual di kabes te pia. Nos tin e hèlmu di salbashon ya kaba riba nos kabes, e korasa di hustisia riba nos pechu, nos tin e faha di bèrdat na nos heupnan, haleluya. Nos tin e sandalianan di evangelio di pas na nos pianan, haleluya. Nos ta yama bo danki, Señor, tambe pa e eskudo di fe, e eskudo di fe ku ta paga tur flecha sendí di e enemigu. Si tin un kaminda ku e enemigu a sende un flecha, ka sende bela, ka sende trampa, ka sende plan, ka pone plan di destrukshon, Tata, komo bo profeta mi ta lanta mi man i deklará ku e plannan di e enemigu ta destruí, ta destruí. Nos ta lanta nos man drechi soberano, nos ta lanta e man drechi poderoso, nos ta lanta e man drechi di Dios, e brasa di Dios tin poder, nos ta lanta e brasa di Dios, nos ta lanta e brasa di Dios pa kibra i destruí tur altar di e enemigu, tur altar di Baal, tur altar di bruheria, tur altar di di atversario, tur plan di e enemigu. Awor aki nos ta los kandela, bombardiá, manda kandela riba teritorionan ke enemigu a bai ku nos nòmber, ku a bai ku nòmbernan di nos famia, ku a bai ku nos pañanan, ku a bai ku potrètnan, ku a bai. astusia, ka bai ku mentira, ka bai ku akusashon, nos ta manda kandela for di e posishon ku nos ta sintá riba tur prinsipado i gobernante i reino di skuridat. Lòs bo man einanan, halsa bo man dilanti di Kristu, laga Spiritu Santu train bo mannan pa e guera, e bo dedenan pa e batayanan, pa bo siña kon ta karga e spada di Spiritu Santu, aleluya, ku ta mas skèrpi ku kualke otro spada, pasobra nos ta drenta den e teritorionan spiritual, nos ta drenta, nos ta lanta den e reino spiritual, e reino selestial, e reino selestial, aleluya, nos ta drenta den ku nos mantel di viktoria, nos ta drenta ku nos deklarashonnan i nos dekretashonnan den e nòmber di Kristu Hesus, diktando sentensianan kontra e enemigu, diktando sentensianan kontra e atversario di Kristu Hesus, e antikristu, e Beelzebulnan. Nos ta lanta un sentensia di kandela kontra nan. E sentensia no ta bai bin bèk bashí, pasobra e sentensia ta sali komo hues i abogadonan den Kristu Hesus. Nos ta lanta i sentensiá kaminda nos ta sintá riba tur prinsipado i gobernantenan di skuridat ku ta bou di e pianan komo un banki pa nos Rei di Gloria. Einanan nan tur ta kai, tur rudia ta dobla, tur rudia di angelnan riba tera, bou di tera, den e shelunan, tur rudia, tur serafin, tur tur hende, tur humanidat ta dobla nan rudia dilanti di nos Rei di Gloria, kaminda nos ta sintá huntu ku Kristu ehersiendo ehersiendo e poder ku Dios a duna nos riba tur e demoñonan, e outoridat ku nos tin, e ta bini bèk, e ta bini bèk, bo tin outoridat, bo no ta ken ku ta, bo ta un yu di Dios, bo ta un yu di Dios, bo ta rei, bo ta reina i bo ta saserdote real. Amèn. Skibi e palabranan. Mi ta un reina, mi ta un rei, pa e enemigu sa, pa e atversarionan sa, pa e hendenan rondó di bo, asta den bo famia, bo koleganan, bo bisiñanan, sa ku bo ta representá un reino di poder. Amèn. Un reino ku tin poder. Sin gritamentu, sin astusia, e outoridat di Dios den bo ta lanta den yüni pa bo posishoná i reina huntu ku e pueblo di Dios, huntu ku Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, huntu ku Pastor Elton i huntu ku Profeta Soraida Jansen Winster. Nos ta establesé nos rumannan, e pueblo di Dios. Kai bo sinta riba bo stul. Bo stul a wòrdu kisas bo mes a kita bai laga bo stul pasobra e kosnan ta bira fuerte den e reino. E kosnan ta bira hopi kisas pa bo. Pa mi tambe tin bia e karganan no ta fásil, pero mi sa unda pa hiba mi karganan, mi sa unda pa hiba mi kansansionan, mi sa ken mi ta, mi identidat den Kristu. Mi tin e identidat di komo yu. Bo ta un yu den e kurpa di Kristu Hesus. Bo ta Dios su yu. El a kumpra bo ku preis i pago di preis impagabel. Impagabel, nada no por paga e preis pa pago di piká pa niun hende riba e mundu aki. Ni maske kuantu nos stima e pekador, E gracia di Dios tin cu baha riba e persona ei. E gracia di Dios nos ta pidi pa tur pecador, pa tur e bruhonan, pa tur esnan cu ta den e reino di scuridad, Señor, tene misericordia. Laga nos pidi Dios e misericordia cu ta nobo awe meinta. Tata tene misericordia, Abba Tata. Abba Tata tene misericordia di nos yunan, nos rumannan, prima, primunan, subrinu, subrinanan, bisiñanan, ñetunan ku ainda no a rekonosé bo komo nan Tata, no a aseptá bo komo nan Dios òf nan Intersedor, mas haltu ainda, Señor, komo nan Salbador pa bida eterna. Amèn. Sabi ku tur loke ku nos pidi Dios e ta bai traha riba e tereno pa nos. Tur orashon Dios ta tuma, e angelnan ku ta huntu ku nos ta tuma nos orashonnan pa subi ku nan i pa baha ku kontesta pa nos. Amen. E angel di Jehová ta kampa na rondó di e yunan ku tin temor di Dios. Amen. Aleluya, Dios ta bon. Dios ta mas ku bon. Amen. Laga nos skibi palabranan ku ta animá otro, yuda otro. Mi ta un reino den Señor Dios. Mi ta un reina. Mi suegronan ta sacerdotenan real. Aleluya. Evangelista Lidiana sabi cu awe y awe abo y bo cas completo ta bendiciona. Pastornan ke profetanan ta declara palabranan poderoso den cada uno di nos su bida. Lidiana Julissa Nar Sabina Yes! Felis meinta. Mi ta kore un tiki riba e palabranan pasobra e palabranan di bosnan tambe ta poder, ta poderoso. No skibi kiko ku ta deklará ègt palabranan di bendishon, palabranan di sanashon, palabranan di restourashon, palabranan ku ta aktivá e spada di e Spiritu Santu den e otro rumannan. Ora nos ta yamá komo rei ku reinanan, e kabes di e rei ku e reinanan ta den Dios su man. Dios ta skuchando i mirando lokualnan ku su yunan, su pueblo ta hasiendo aki bounan, su santunan. Tata, yena nos rumannan tur mas ku mas sabiduria i konosomentu tur dia di nobo. Aleluya! Aleluya! Mila Pers, amen. Ronald Hortensia, amen. Ronald Hortensia ta keda bisa esei ta nos ruman Ronald Hortensia. Ronald Hortensia pastor ta yam'ele Juni. Ami no konos'ele komo Juni. Masha un un ruman ku masha masha hopi rèspèt pa mi. Ku tabata biba den Delft aki, pero ya, awor aki e ta biba na Eindhoven, tene ruman aki ku su yunan. Dios ta stim'ele asina tantu, nos tambe ta stim'ele, pero ya, tin bia e kosnan ta bai manera nos Dios ta pone. Skibi su nòmber, deklará bendishonnan den su bida, den su yunan, pa e por kana e bon kaminda, pasobra Dios a hinka un gloria den e hòmber aki. E mester traha riba e trabou. Nos profeta stimá Indira Hato sabi ku abo i bo kas kompletu awe i semper ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Animá otro. Yama otro na nan nòmber di profeta, pastor. Asina bo ta krea un atmósfera di rei ku reinanan. Amèn. Nos ta bai den e reino pasobra nos tin poder. Nos un ta ken ku ta a reservá. Bo ta hari bunita, bo ta papia bunita, bo ta stima otro. Mila Pers, nos ruman stimá, Dios bendishoná bo, abo i bo kas, abo i bo yunan ta bendishoná. Tur ta bendishoná. Amèn. Dios ta poderoso, awe Aleluya. Santu Dios ta, poderoso Dios ta. Ku e, e buki di Efesionan 2, e buki di Efesionan 2, i deklará 5 ku 6, kapítulo 2, i deklará versíkulo 5 ku 6 den bida di otro. Amèn. Paso e gracia di Dios. Santo bo ta Señor. Oh Dios. Declara, declara den otro su bida. Pa juni a cuminsa. Dios a reposiciona nos. Esnan cu no conoce nan e poder di Cristo Jesus, Dios ke Lanta e poder ei den bo. Lanta, lanta. No entregá. Enemigu no por haña nada serka bo. Danki Señor, nos ta duna bo tur honor, tur gloria i adorashon. Duna otro tambe. Sabi ku Dios tin tur honor i gloria, pero e rumannan tambe. Siña respetá otro, siña papia bunita ku otro, siña duna otro honra i gloria. Bo sa, masha dushi mes. Bo por mira e politiconan ta pleita pero ora nan ta hunto nan ta respeta otro den un forma, un categoria masha halto mes. E cosnan ta personal, cosnan ta trabao. Oh Santo Rabasaya, eu te defienda. Oh, Laga Spiritu Santu manis, manifestá, ministrá bo. For di korona di bo kabes te na hilchi di bo pia. Risibí e poder di Spiritu Santu. E Spiritu Santu manifestá den e Reino di Dios huntu ku nos. Yo quiero mas. Subi rumannan, kai bo sinta riba bo stul na man drechi di Dios Tata Todopoderoso, intercediendo di dia i anochi pa nos. Aleluya! Oh, santu e kerubin a baha pa bin tuma nos, pa bin, pa bini huntu ku Dios serka nos. Oh, santu Rabasaya! Nos ta subi komo águilanan. Subi, rumannan, komo águilanan. E leonnan di e tribu di Huda. Subi, subi, saserdotenan. Subi, rei ku reinanan. Ban sirbi nos Dios. Espíritu, oh Santa Rabasaya, Espíritu Santo. Shalabase! E atmósfera di. Rei ku reinanan, e atmósfera di gloria, e awaseru di bendishon bahando riba nos pueblo. No kero Hosaya Dios por mi kuerpo. Sinti, sinti e presensia di e Rei di gloria den bo. E Rei di onra, e Rei di gloria, e tèmpel di Spiritu Santu bo ta. No lubida, e ta drenta i tuma su lugá den bo kurason. Laga e kai sinta den bo kurason. Laga e reina, laga e biba, laga e hasi e boluntat di Dios for di e profundidat di bo ser. Da otra bes, otra i otra bes, Santo Spiritu, yo quiero. Sus rios, e riunan di awa di bida ta kore, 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 e awaseru di bendishon ta baha den e riu, ta yenando e riu, haleluya! Oh, pa nos duna otronan ku tin sed, otronan ku tin hamber di e Kristu Hesus, Kristu Hesus kurason mansu i humilde. Manso i humilde, karakter di poder, karakter di rei, haleluya. Honra Dios ku tur bo gloria, honra Dios ku bo kurpa, honra Dios, honra bo rumannan, stima bo propio manera bo mes. Ey. Ha? Ke? Sí, ta bin. Oh, presencia, keda, keda den e presencia. Oh, Santo Rabasaya, Rabakanda, Rabakoro, Bokianda, la Baba Sekere, Espíritu Santo intercediendo pe débilnan. Oh, papi sabi ku Dios ta ku bo. Papi sabi ku Dios konosé bo kurason, ta sinti pa bo. Kaminda tin pas, einanan. Einanan Dios ta reina den bo. Abo ta yu di Dios. Dios ta stima bo asina tantu, Poppy. Oh! Yo kiero. Santu Dios, ba riba e profetanan. Ba riba profetanan, Señor. Ba riba e saserdotenan. Ba riba bo rei ku reinanan. Laga nan haña e korona di bida un bia mas, e korona di hustisia, e korona di viktoria. E korona di gloria. Bisti bo korona, bisti bo mantel. Oh, Dios ta bistiendo bo, bo mantel, dunando bo, bo baston den bo man, aleluya. Oh, pa dicta sentencianan contra enemigo, e adversario di scuridad. Yahshua Mashiach, reprende demonionan, reprende morto, reprende malesa, reprende pica, reprende nan, Señor. Lanta bo pueblo, Señor, bo arcangelnan, lanta bo angelnan, Señor. Lanta bo poder den bo rey cu reinanan, bo sacerdotenan tin poder. Lanta bo poder, Señor. Lanta bo poder, Señor. Lanta bo poder, Señor. Lanta bo poder den bo yunan, lanta bo poder den bo pueblo, Señor. Lanta bo poder di gloria, lanta bo gran, bo poder den poder den nos. Kibra nan basha bou. Pastor a bin bisa mi un noticia awor ei. Santo, Diana, santo, santo, dulce rica, mi ta un reino, nan bai mas abou. Papi sabi cu nos tur ta hunto cu bo. Sherisa Jinga, blessing, bon dia. Condolencia mi ruman, mi bai mas ariba. Oh santo Dios, ke a pasa akinan? Papi Pasial, ruman Papi Pasial, bon dia profeta, bendicion y y mi subrino cu ta mi yu di criansa a bai sosega ayer anochi. Con yama e subrino ta? Cua e ta? Poppy, Laga e sosega na pas, condoleer di ministerio mi ta bendiciona di parti tur e rumannan. No worry ruman, mi ta kite pa bo. Mi sa ki ba skibi si dushi. Ruman Indira tambe ta bisa un tek for bo por verdwijne mama. No worry, Dios ta bon. Nos ta den un poder di gloria kurpa di Cristo Jesus tene duro tene e kaminda ku bo ta i kai sinta rustig. Ta kon yama e e ruma e subrino Poppy. Dios bendiciona bo sabi ku bo ta bendiciona Drachten ku ta bo yu tambe. Mi por mira. Esei wowonan tin bia ta bira skerpi den spiritu. Mi ta comprende tur cos. Ay, gloria na Dios, Tata. Condoleer y hopi forsa mi haci un tipo mencia. Drenta, Spiritu Santu, laga sinti bo presencia ta bo ta fuente di awa bibu cu no ta seca nunca. Santo Dios. Ok, nos a condoleer Poppy. 30, mi ta tin e kantika, haleluya. Haleluya. Amen. Kai riba mi. Ku ora wak bosnan palabranan pa menos tek fout. Amen. Sandra wak e palabra. Ruman Indira tambe a pidi un kaminda despensa. Mi stima bo Spiritu Santu, bo a kaptivá mi ser. I kada dia mi ta stima bo mas. Deklar'é, deklar'é, pasobra nos ta den Spiritu Santu, den e kurpa. Kai riba mi, kai riba nos profetanan, kai riba nos pastornan, kada un su kabes, kai riba Poppy, kai den su kas, kai riba nos plafòn, drenta ku bo poder den nos fundeshi di kas, drenta ku poder di gloria den e grupo di orashon, kaminda nos ta sintá ku Kristu Hesus. Posishoná bosnan mes, rumannan. Keda posishoná. Stima bo mas. Tin poder den bo alabansa, tin poder den adorashon. Señor, bo salida, bo salida, Señor, ta prepará e awaseru pa nos. Ta prepará, bo Spiritu Santu a prepará e meinta aki pa nos, i nos ta resa pa bo bin manera awaseru di bendishon. E último i e awaseru anterior riba tera mua nos kurason, freska nos kurason. Dios ta bon. Kada orashon ta wòrdu kontestá. E palabra no ta regresá bashí. Toka bo kurason. Toka, toka, pidi Dios. Ta ora pa resa i pidi. Ta ora pa intersedé. Yama Dios danki ku el a sana bo. Yama Dios danki ku el a liberá bo. Yama Dios danki ku el a kambia bo lamento den baile. Yama Dios danki ku el a skohe bo komo rei ku reina, pone bo na su man drechi pa huntu ku bo e goberná i reina riba e tera aki. Den spiritu i bèrdat nos ta, Señor, den bo kurpa. Bin Spiritu Santu kai riba nos. Mi kier mas di bo unshon kai riba poder, kai riba nos ku poder, kibra tur yugo desigual. Kibra, kibra Señor, ba duna nos poder djariba. E sabiduria e konosementu pa kaptivá nos ser. Nos ta entregá tur kos na bo. Bo mas, mas i mas toka bo kurason. Bis'é, Ta den bo man, hala mi serka di bo. Bo poder ta, bo poder ta renobá. Strento ku no mi ta adorá. Adorá, adorá den spiritu i bèrdat. Laga bo spiritu lòs. Toka, alsa bo mannan kaminda bo ta, span bo alanan. Bo alanan di águila bula riba e problemanan, bula riba e situashonnan. Bo ta mas haltu ku tur problema. Bo ta sintá riba e gobernantenan di skuridat. Nan no tin poder. Diabel ta desarmá. Demonionan ta desarmá. Ta bo tin e spada mas kortante den bo man, den bo boka, e Palabra di Dios ku ta bai bin bèk bashí. Mi ta adorá den spiritu i bèrdat. Kurason, entregá bo kurason, entregá, entregá tur doló, entregá, entregá pòpi. Rumannan ku tin kualke dolor, kualke sufrimentu, kualke angustia, kualke duda, awor ta ora pa bo entregá nan. Hesus a lòs su angel pa bin tuma nos karganan, tuma nos kansansionan, tuma tristesa, doló, enfermedat, p'e kambia nan den baile. Ta luna di yüni, reposishoná bo mes. Posishoná bo mes, posishoná bo mes, posishoná bo mes den e kurpa di Kristu. Posishoná den bo outoridat. Posishoná, posishoná, pasobra Dios ta kiná. Dios ta kiná nan. Amén. Nos ta den e momento di mas dushi, nos ta den e kurpa di Kristu Hesus. Nos ta den e momentonan grandi i poderoso. Amén. Nos ta den un momento sobrenatural. E momento aki ta un momento di enkuentro abo ku bo Dios, abo ku bo Rei, abo ku bo Santu. Bo ta den e tabernákulo konfesando, konfesando bo ber, bo, bo, bo problemanan, konfesando, konfesá, konfesá. Papia ku Dios, pidi Dios, Pordona mi, Señor, tur lokual ku mi a papia kontra bo reino, kontra bo shelunan, kontra mi pastornan, kontra mi profetanan, kontra esnan ku ta dobla nan rudia pa mi, yuda mi resa i intersedé karga mi famia. O Dios, pordona mi ku mi a papia malu ku mi kasá, mi yunan. Pordona mi públikamente, Señor. Pordona mi, Señor, pa mi por sigui. Pordona mi ku mi a maltratá mi kasá. Pordona mi ku mi a maltratá mi yunan. Pordona mi ku mi a maltratá mi yamada. Pordona mi ku mi a maltratá, Señor, mi posishon. Mi no a respetá mi posishon den Kristu Hesus. Mi no a respetá e santunan. Mi no a onra mi próhimo. Mi no a glorifiká e kurpa ku ta bo tèmpel. Tata yena bo onra i gloria den bo tèmpel pa mi. Siña mi kon pa bisti. Siña mi kon pa kome. Siña mi kon pa papia. Siña mi kon pa dobla rudia. Siña mi kon pa resa. Siña mi kon pa pidi, kon pa buska, kon pa bati, kon pa gradisí. Siña mi, Señor, pa mi obedesé bo manera Kristu Hesus, mi ruman mayor, A obedecé bo te na morto, te n'e cruz, Señor. Caminda el a bini cu e propósito pa cumpli e obedencia, e plan cu bo a dunele. Nos tambe, cada uno di nos ke cumpli bo plan, Señor. Nos lo core e bon careda di fe. Nan lo scupi nos, nan lo bati nos, nan lo rechasá nos. Nan lo persiguí nos, pero den bo reino tin poder. Den bo reino tin palabranan ku bo a bisa mi, Lo bo no bandoná mi, ni lo bo no desampará mi. Bo ta na mi poder pa mi karga e palabra pa bo, pa mi por bai ku e mensahe, pa mi por hiba e evangelio, pa mi por keda pará den fieldat. Pa mi por keda fiel den mi matrimonio, pa mi por keda fiel den mi yamada, ministrá mi, Spiritu Santu. M'a karga karganan ku no tabata di mi. Mi ta bira liber di tur karga ku enemigu a pone ta bai bèk riba su doño, tur doño di tur karga, tur doño di tur malesa, tur doño di enfermedat. Tur doño di tristesa, bo ta bai, bo ta bai riba bo doño, bo ta bai back to the sender, kaminda nos ta sintá den Kristu Hesus. Nos ta riba bo, Señor, pa risibí, pa hasi bo mandato, bo mandamentunan, pasobra nos ta stima bo. Nos ta den e kurpa di Kristu, rumannan. Hasi e obedensia, obedesé Kristu. Den spiritu i bèrdat. Obedesé, obedensia, e spiritu di obedensia, e spiritu di temor ta drenta e karakter di obedensia pa obedesé e Tata, e Yu i e Spiritu Santu. Obedesé e palabranan den profesianan, respetá, honra i glorifiká bo ruman, bo próhimo meskos ku bo mes. Ban lanta e kurpa di Kristu. Hesus a muri pa henter e mundu. E ta stima henter e mundu. E ke pa esun esun mas kriminal. E no ke pa esun mas pekador. E no ke pa esun mas terorista. E no ke pa e muhénan, e hòmbernan di bida, e prostituta, e lasbiana, e homoseksualnan bai pèrdí. E no ke pa e drogadikto bai pèrdí. Resa pa e drogadiktonan. Resa pa e prisioneronan. Ey, bo tin poder pa pidi bo ta rey cu reina cu titulo. Identifica bo mes, identificate, profetisa, declara y decrata. E pueblo di Dios ta haña poder. E pueblo di Dios ta subi e curpa di Cristo Jesus. E enemigo a haci bo debil, Dios ta bisa den bo debilidad bo ta fuerte den Cristo. Hesus a duna nos e poder di bisa. Laga e débil bisa, Fuerte mi ta. Laga e débil bisa, Fuerte mi ta. Laga e pober bisa, Riku mi ta den Kristu Hesus. Tur kos mi por den Kristu Hesus. Tur kos mi por. No laga e palabranan ta palabranan bashí. Palabranan poderoso. Jesucristo ta sinti loke bo ta sinti. Jesucristo ta kompadesé di bo. Bo no ta bo so. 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 Enchektá bo mes den Cristo Hesus. Restaurá. Restaurá. Obedensia tin poder. Obedesé Cristo, dobla bo rudia, laga los. Laga los bo problema, laga los e situacion cu ta debilita bo. Pone bo focus, bo mirada bek den juni unda bo ta sinta conforme e palabranan di Cristo Jesus. Mi ta lesa nan y mi ta declara nan den bo bida. Ma Dios siendo ricu Den misericordia mi ta lesa for di e buki cu e bo Bijbel. Paso sin Bijbel bo ta si e palabra di Dios ta bo palabra, bo palabra no tin mas poder cu esun di Dios. Nos ta papia den e reino di Dios, ta cu palabranan di Dios nos ta move. Amen. Ma Dios siendo ricu den misericordia pa medio pa motibu di su gran amor cu cual el a stima nos, asta, asta, pone un dikke vette koma einan, asta tempu cu nos tabata morto, Dios a stima bo, Dios a stima nos, Dios a stima mi for ora cu el a pone mi den barica di mi mama. El a pensa, E ta pone den e sperma di mi tata un muhé, un hòmber, profeta, evangelista, siñadó, yu di Dios. El a ponele den e simia di nos tata, ku nos ta un yu skogí, yamá, deklará ku. E palabranan di Dios. Dios a papia den bo bida. Mi ta ripití solamente loke Dios a papia. Spiritu Santu ta papia dor di e profeta. Skucha e bos profétiko spiritual, bos di Spiritu Santu, bos di bo Salbador, bos di bo Redentor, bos di bo Bon Wardador, bos di bo Pastor dor di e profeta ora e ta papia. Deserní entre e bos di hende i e bos di e Spiritu Santu. Desernimentu ta drenta awor pa bo deserní e palabranan ku e profeta ta papia komo un kanal, komo un instrumento, komo un mikrofon, komo un un zonido ku ta bos di Dios, bos di Tata, bos di mi Tata, Bos di mi mi ruman hòmber, bos di Spiritu Santu, un den tur e ta. Amen. No konfundí e bos di enemigu òf bos di hende ku e bos di Spiritu Santu. Siña skucha e bos, siña train bo orea spiritual kon pa tende e bos. Di Spiritu Santu den kada palabra, den kada ministrashon, den kada sirbishi. Siña skucha e bos di Spiritu Santu ta masha importante pa bo skucha e bos di bo wardador. Pa ora Hende, tur profetanan ta lanta, pastornan ta lanta, nan ta papia, bo tin ku kompro, bo tin ku kuminsá deserní, ta asina ki Dios ta papia? Ta asina ki Spiritu Santu ta papia? Ah, sí, ta Spiritu Santu ta papiando. Sí, sí, sí. Anto bo ta obedesé kedando ketu. Den pala, den buki di Santiago e ta bisa, Ta mas dushi pa tende. Ta mas dushi pa ta lihé pa tende. i poko poko pa papia. Amen. Den e sistema mesiániko semper nan ta bisa shema. Shema ta nifiká tende. Anto e ta bisa bo un bia mas shema den un otro un aksento, bo tin ku para stèdi kaba pa bo tende kiko Dios ta papia. Òf kiko e pastor ta papia, òf kiko e profeta ta bai papia, òf kiko e apòstel ta papia, mayordomonan, e sirbidónan di Dios. Amèn. Tin ku keda ketu den e presensia di Dios tin bia. Pa bo skucha e bos profétiko, e bos di bo bon wardador, e bos ku ta papia dor di e palabranan pa bo tende. Amèn. E ta difísil, e ta masha fásil mes. Nada ta difísil pa Dios. I esnan ku ta kere, nada ta imposibel p'e. Ma Dios siendo riku den miserikordia pa motibu di su gran amor ku kual el a stima nos. Pone bo man ena riba bo kurason bisa Dios, Bo ta stima mi, mi ta stima bo, Dios. Mi ta un ku bo Spiritu, un ku bo, Dios Tata, un ku bo Spiritu Santu. E kurpa aki ta bo tèmpel. Usa bo tèmpel manera abo ke, hasi bo boluntat manera bo ke den mi, no mi plannan mas, no mi ideanan mas. Bo plannan ta dushi, bo plannan ta grandi, bo plannan ta, bo plannan ta poderoso, bo plannan, Señor, bo ideanan. Den e nòmber di Kristu Hesus tin poder. Tata, libra mi di mi mes plannan, libra mi di mi ego, libra mi di mi orguyo, libra mi di mi karakter, libra mi di mi di rabiamentu, di pleitamentu, di diskushon. Tata, duna mi e pas ku ta surpasá tur mi pensamentunan. Tata, duna mi pas den mi kurason. Protehá mi kurason. Pone un eskudo di fe rondó di mi kurason ku nada, Señor, no por drenta mi kurason pa loko, Señor. Mi ta protehá mi kurason di tur mal notisia. Mi ta protehá mi kurason di tur angustia. Mi ta protehá mi kurason di tur depreshon, di tur strès. Di tur palabra negativo. A tur dia nos tin ku bisa esaki, Protehá mi, Señor, protehá mi kurason. Di hende ta tene notisia kai flou, kai muri. Ha? Keda rustig den e presensia di Dios. Asta tempu ku nos tabata morto den nos transgreshonnan, Dios a stima nos. Amen. Tin un konfunshon riba mundu ku ta ora nos yega na Kristu e ora e Dios a stima nos. No, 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 no. Komprondé e palabra ku ta pará skibí i ta bisá i ta diktá i ta deklará ku Hesus a stima e mundu. Nos, Dios a stima nos promé ku nos a bai den barika di nos mama i e ta palabra akinan den e buki di Efesionan e ta bisa bo promé. Asta tempu ku nos tabata morto den nos transgreshonnan, a hasi nos bibu huntu ku Kristu pa medio di grasia. Pa medio di grasia. Ke meni, un ta pasó bo ta bon hende, un ta pasó ami ta bon hende, un ta pasó nos ta duna tur e pobernan di kome henter e bario, Nos ta kohe nos salario ofrendá, nos ta duna tur nos sènnan na pastornan, na iglesianan. Nada bon no tin den hende, úniko ku ta bon ta Kristu Hesus. I ora nos ta hasi kosnan bon, ta pasobra e karakter di Kristu Hesus ta move den nos. E spiritu santu di Dios ta move den nos. Amen. Mas fruta spiritual, mas fe bo tin, mas amor, mas abundansia, mas gloria, mas goso. Tur eseinan ta frutanan di obedensia. Bo ta obedesé Dios, bo ta obedesé ora e mayordomonan, su sirbidónan ta papia. Bo ta obedesé palabranan. E mandatonan. Pa medio di grasia boso a wòrdu salbá i a lanta nos huntu kuné i a hasi nos sinta huntu kuné den e lugánan selestial. E lugánan selestial ta e kaminda Hesukristu ta sintá, kaminda Dios ta sintá. Abo ku mi ka risibí Kristu Hesus kaba, ku a muri kuné, a lanta kuné, a nanse kuné, a kai sinta riba e trono kaminda el a duna bo e stul na man drechi di Dios Tata Todopoderoso pa bo sinta huntu kuné, laga Spiritu Santu ministrá. Kiko bo tin ku hasi? Kon bo tin ku hasi? A Ma Dios ta bisa, Ma warda bo palabra den mi kurason, Señor, pa mi no peka mas kontra bo. Salmo 119, 11. El a libra bo, el a libra mi, el a libra nos di pikánan. Ta kon bini ainda bo ta hasi kosnan desobedesido? Bo tin ku saminá bo kurason, saminá bo spiritu, saminá dikon bo no por ta sintá i ta move adekuadamente den e Reino selestial. Kiko ta pasando ku bo? Pa bo kai sinta bek riba bo stul. E enemigu no por kai sinta i dikta sentensia den bo. E enemigu no por haña lugá den bo kurason mas, pasobra e lugá ei no ta di Akan, e no ta di enemigu, e no ta di atversario, e no ta di e e Baal, e no ta di nan, pasobra bo a entregá bo bida na Kristu Hesus, i Kristu Hesus a kumpra bo, bo no ta esklabo mas di piká. Bo no ta esklabo mas di adulterio, idolatria, e fornikashon, por, pornografia, di alkohòl, di nikotina. Bo no ta esklabo mas di e trabounan di e mundu aki. Bo no ta esklabo mas di droga. Bo no ta esklabo mas di tene relashon seksual fo'i matrimonio. Bo no ta esklabo mas. Tur e aktitutnan ta aktitutnan di esklabitut, di katibu di e mundu aki. Paso kaminda e spiritu di Dios ta ai ta nifiká libertat, i kaminda e spiritu di Dios ta, ta nifiká ku esun ku hasi mi liber, e Hesukristu di Nazaret ku a paga Pago di tur mi pikánan, tur mi transgreshonnan, tur mi malesanan, tur mi enfermedatnan, tur mi debilidatnan, tur inhustisia, tur kousa di maldishon, tur maldishonnan, Kristu Hesus a wòrdu klabá i kologá na un palu, tur ku ta wòrdu kologá i klabá na un klabu ta un maldishon, Kristu Hesus a bira un pago di maldishon pa mi. Kristu a bira e Kristu Hesus a bira e maldishon pa mi. Awor mi ta yama, mi ta bendishoná. Awor mi ta bendishoná. Mi ta den un tera di bendishoná. Mi ta sintá den e kurpa ku yama Kristu Hesus. Mi ta reina riba tur e gobernantenan di skuridat. Mi ta dikta sentensia kontra e enemigunan, Satanas i su atversario i su demoñonan di skuridat. Mi ta deklará vengansa pa nan, mi ta deklará, Dios, tuma vengansa pa mi, hasi vengansa pa mi. Mi mes no ta kue e armanan pa mi pa mi usa nan kontra kontra e enemigu. Dios a duna mi armanan spiritual pa mi move den su armadura, den su kurpa, den su reino. Mi no ta hasi piká mas. Mi no ta hasi Spiritu Santu tristu. Ki mishi bo ke pañanan di mortonai bistí? Ki mishi bo ta den e fiestanan paganonai? Ki mishi bo ta kome kosnan ku ta hasi bo malu? Kosnan chikí pero grandi den spiritu. Dikon bo ta débil asina? Kiko ta falta bo? Kiko bo no a komprondé? Kue bo Beibel, brasa bo Beibel. Bisa Dios awe meinta, Tata, mi ta skuchando bo bos komo mi Tata. Mi ke ta bo yu obedesido, mi ke obedesé bo, Señor. Mi ke obedesé bo, mi Tata ku ta na shelu, nos Tata ku ta na shelu. Deklará promé semper, Mi Tata, e ta bo Tata, bo ta su yu. No desonrá e kas di e Tata, no desagrá bo kurpa, no desonrá nos Tata. No desonrá bo Abba Tata, e. E spiritu den nos ta sklama, Abba, Tata, konforme e palabranan di Romano ocho. E Spiritu di Kristu Hesus den mi ta sklama, Abba, Tata! Abba Tata mi ta stima bo ku henter mi kurason Abba Tata mi ta stima bo ku henter mi kurpa Abba Tata mi ta stima bo di kabes te pia Abba Tata mi ta stima bo ku tur mi organonan Abba Tata mi ta stima bo ku sanger den mi benanan Abba Tata mi ta stima bo ku tur mi miembronan di mi kurpa Abba Tata mi ta stima bo ku tur mi organonan ku tur mi wesunan ku tur mi Tutinan ku henter mi ser, ku henter mi spiritu, alma i kurpa i forsa i mente. Tata, renobá mi mente, drenta i establesé bo Reino den mi mente. Establesé bo palabranan den mi mente. Pone bo palabranan ku ta pará skibí den mi mente i kurason. Aktivá nan, trese nan na bida, hasi nan bida pa mi, pasobra Yeshua, abo ta e bida, abo ta e kaminda, abo ta e bèrdat, abo ta e lus pa mi pianan, un lampi riba mi kaminda, abo ta e salmonan den mi kurpa, abo ta e himnonan den mi kurpa, aleluya, abo ta e aleluya, abo ta e aleluya, mi ta alsa bo, mi ta alabá bo, Señor, mi ta glorifiká bo, mi ta santifiká bo, mi ta bendishoná bo. Mi ta alsa bo ku henter mi kurpa, ku henter mi ser, ku henter mi kas, ku tur loke ku mi tin. Mi ta pone un altar di gloria di pa bo den mi kurason. Mi ta pone un altar di onra den mi kurason pa bo. Mi ta pone un altar pa bo, Señor. Mi ta glorifiká bo di dia i anochi, mèrdi, meinta, mèrdia, tardi, anochi, mardugá. Mi ta sirbi bo, Señor, ku henter mi alma i kurpa i mi ser. Mi ta duna bo tur onra i tur gloria. Mi ta bendishoná mi mes, mi ta bendishoná mi próhimo, mi ta bendishoná kada kada un di bo mandamentunan. Mi ta bendishoná e dia akí, mi ta bendishoná ministerio, mi ta bendishoná internashonal, mi ta bendishoná Pastor Elton Jansen, mi ta bendishoná Profeta Soraida Jansen, mi ta bendishoná e rumannan den e nòmber di Kristu Hesus, mi ta bendishoná kada unu ku su ministerio. Kada unu ku su plan. Mi ta onra nan komo rei ku reinanan, skohí nan pa Dios. Mi ta ya, mi ta deklará nan yamada. Mi ta deklará e plan di Dios aktivo den kada unu su bida. Mi ta deklará ku yüni, mi ta deklará i mi ta dekratá ku tur matrimonio lo ta felis. Mi ta deklará i dekratá ku tur e yunan di Dios ta kue nan korona. Bisti e korona di gloria i pone e korona di sumpiña abou. Entregá tur karga, tur doló, tur destrukshon, tur plan de enemigu na e altar di grasia pa mi risibí bo grasia, Señor. Bo grasia ta persiguí mi tur dia di mi bida. Bo grasia ta persiguí mi kasá. Bo grasia ta persiguí mi matrimonio. Bo grasia ta persiguí nos yunan, nos nietunan. Bo grasia ta persiguí nos rumannan. Bo grasia ta persiguí bo rei ku bo reinanan, bo apòstelnan, Señor, bo mayordomonan. Bo grasia ta persiguí e pastornan, e saserdotenan. Bo grasia ta persiguí nan. Bo grasia, bo grasia, mi ta lòs e grasia, Señor. Mas di bo grasia ayanan den e shelu i riba tera. Mi ta lòs e grasia. Mi ta lòs e grasia ku ta Persiguí tur esnan ku bo a skohe, tur esnan ku bo a yama. Mi ta mi ta lòs e grasia, mi ta lòs e grasia pa bin riba tera, e grasia di Señor, e grasia di liberashon, e grasia pa lòs e soñonan, lòs e plannan, e grasia di Dios, e altar di grasia, e direkshon di e grasia, e gloria di e grasia, ta lòs e matris di grasia, ta lòs e matris, e Puyanan ku tin e matris spiritual tene e boka, e lenga spiritual, e lenga profétiko, e lenga di kandela. Mi ta lòs e lenga di kandela riba kada un skohí, kada un di bo mayordomo, saserdote, apòstel, riba e sinku ministerio, riba e profetanan, riba e skohínan, haleluya, riba e yunan ku tin ku bin profetisá riba nan mayornan, riba e tata, riba e mama. Mi ta Deklará e Joel dos binti ocho riba nos bidanan. Den yüni e ta kumplí, ta pará skibí, ta pará skibí ku ta kumplí. Tur kos ku nos a pidi ta kumplí. Kere pasobra Dios a papia, Dios a hasi i el a Kumpli. Dios ke pa nos papia di un boka di fe, di un, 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 di un reinado di fe. Abo i bo kas, ami i mi kas ta sirbi Jehová Dios. Ami i mi kas, ami i mi matrimonio, ami i mi yunan, ami i mi dianan, ami i mi oranan, ami i mi trabou, ami i mi finansa, ami i mi e, e kobertura di Dios. Tata maravioso, poderoso, laga nos yega mas serka di Bo. Nos ta serka di Bo kaba, Señor. Nos ta den Bo, Señor. Kuminsá kambia e palabra. Bo ta den Kristu Hesus. Bo, bo no por ta un kaminda leu keriendo ku bo ta den dje. Bo ta mas serka. E palabra di Dios ta den bo, ruman. Den bo e ta. Papia fe, deklará fe. Luna di juli ta luna di mas fe ku bo ta kere. E palabranan, Señor, ku bo a papia lo no a regresá bèk for di bo, for di nos, Señor. E palabranan ku a sali for di bo boka, Señor. E palabranan ku ta pará skibí. E palabranan den nos kurason. E palabranan ku bo a manda den e profeta ku bo a establesé den e reino di lus. Aleluya. Nos ta kue tur e palabranan, Señor. Nos ta teso, nos ta warda nan, nos ta tesorisá nan den nos kurason. Nos ta warda nan pa nos no peka kontra bo. Nos ta den bo, Señor, komo Rei, komo Reina, nos korona, nos gloria bo ta, nos viktoria, e Dios visibel, e Dios ku a kambia tur lamento den baile. Danki, Señor. Danki ku nos ta den e tribunalnan. Celestial. Danki ku nos por ta no unda ku Cristo ta ei nos ta. Nos ta den e Omnipotente, nos ta den e Omnipresente, nos ta den e Omnisciente, nos ta e Rey ku Reina. Danki Señor, bo a abri nos wowonan. Danki Señor ku bo a ministra nos spiritu. Mi ta den Cristo Jesus, mi ta den e kurpa di Cristo Jesus. Deklará, mi ta den e mente di Cristo Jesus, mi tin e mente di Cristo, mi tin e kurpa di Cristo Jesus. Mi tin e mantel di Cristo Jesus, mi tin e sabiduria di Cristo Jesus, mi tin e sanashonnan den di Cristo Jesus. Mi man, unda ku mi pone mi man ta bendishoná. Unda ku mi pone mi man, awe rumannan halsa bo man einana den e korte selestial, den e reino selestial pa Dios Tata Todopoderoso ministrá bo mannan. Lag'é pone gloria den bo mannan. Ku bo man drechi lo bo pone riba e enfermo, e enfermonan lo sana. Lo bo pone man riba finansa, riba finansa e lo abundá, e lo oumentá, ofrenda, sakrifisio lo oumentá, lo bo paga bo debenan, lo bo ga, lo bo sobra, e bo salario, bo penshun, bo uitkering, un kua sèn, bo entrada lo oumentá den oumento, bo finansa ta bendishoná, bo finansa ta bendishoná, bo Kuenta bankario, bo negoshi ta bendishoná. Ba kompartí ku e pobernan, ba kompartí ku e wérfanonan, ba kompartí ku e Reino di Dios, ba duna i kome n'e prezunan, ba duna i kome n'e pobernan, pasobra ta Dios ba duna. Ba sirbi Dios den un kurason generoso. Ba duna pasobra bo sa ku ta mas dushi duna ku risibí. Tata, danki pa e kurason generoso. Danki pa e man ku ta yuda. Danki pa e man ku ta tra. Danki pa e man ku ta salba. Danki pa e man ku ta liberá. Danki pa e man ku ta duna e e pobernan di kome. Danki Señor pa e mannan ku ta yuda Señor. Danki Señor pa e mannan ku ta traha den bo reino, den bo kunuku, ku ta sembra, ku ta planta i abo ta esun ku lo bai laga krese, Tata, unda ku nos planta, pasobra unda ku nos man pone, Señor, planta, Señor, ta saná den nos bario, tur enfermo ta wòrdu saná, den nos famia tur enfermo ta wòrdu saná, den ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal tur enfermo ta wòrdu saná, mente ta wòrdu saná, kurason ta wòrdu sená, pianan, mannan ta wòrdu saná, órganonan ta wòrdu sená, nirnan ta saná, Pulmonnan ta saná, kurasonnan ta saná, wowonan ta saná, mente ta saná, pensamentunan ta saná. Spiritu ta saná, alma ta saná, matrimonionan ta saná. Nos ta deklará sanashon riba tur kurpa. E hóbennan ta saná, nos generashon, pasobra nos tin poder di dikta i deklará. Nos ta dekratá i nos ta deklará. Tata, e palabranan aki, danki, Señor. Danki, Abba Padre, ku bo ta lòs e palabranan. Danki, Abba Padre, ku bo a sinti e lokual ku e tera a sklama, ku bo pueblo a sklama. Di for di yanüari te yüni ya kaba Señor ba kòrta e e aña kaba na na dos mitar Tata pero ba uni nos ku bo Spiritu Santu ba uni nos ku bo Spiritu ba uni nos ku bo Reino ba uni nos ku Kristu Hesus nos ta su kasá nos ta su namorada nos ta su bruid haleluya o shakaraba shekeraba sotoroba kaya rebanda lababa so mama yende labasi andarababa E riunan di awa di bida, e riunan di awaseru di bendishon. Awaseru di bendishon ta basha riba e e riunan di bida, riba nos kurason. Mua nos tera, Señor. Mua nos simianan, haleluya, komo abo ta e sembradó. Ba sembra pas, ba sembra fieldat, ba sembra gros, goso, amabilidat, dominio propio. Ba sembra, Señor, goso, pas, trankilidat. Ba sembra bo promesanan. Ba sembra, Señor, bo pan di kada dia. Ba sembra den mi. Ba sembra den nos. Haleluya. Tata, danki pa bo reino. Danki pa bo kunuku. Danki pa bo kunuku, Señor, ku a ba laga krese. Ba laga fe krese. Ba laga pas krese. Ba laga aumento di sueldo krese. Ba laga finansa krese. Ba laga negoshinan krese. Ba laga kabesnan di kas krese. Ba laga e mamanan, e tata, e welanan, e welonan, e tionan krese den bo spiritu. Aleluya. Tata, den bo Reino Celestial tin kresementu. Tata, krese nos, avansa nos, laga tin un doorbrak, un doorbrak den nos famianan, un door, un avanse den nos orashonnan, un avanse den nos yunan, den nos nietunan resien nasínan, e chikitunan, e simpelnan. Tata, nos ta deklará, Señor, ku nos yunan lo profetisá, lo papia kosnan sobrenatural, lo papia den e reino selestial aki, Señor, kosnan, kosnan ku nos no por a pensa, imaginá. Nos ñetunan, nos ñetanan, pa chikitu ku nan ta, Tata, usa nan lenga, usa nan kurason, Usa nan spiritu, oh shakalaba shete raba soto robo kanda raba kianda riba baba yenda raba boso kibra Señor, kibra e fuentenan di skuridat, kibra nan Señor, kibra nan, kibra e dependensianan di skuridat, kibra nan Señor, kibra nan, kibra e santerianan, kibra e abismonan, kibra e e e e demonionan su poder, e belanan su poder, e e e kartanan su poder, E e montamentunan, e brujerianan su poder. Tata, lòs e bruhonan, lòs e bruhonan for di bruheria, lòs nan for di santeria, lòs nan for di piká, lòs e pekador for di piká, lòs nan, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta avansá, nos ta avansá i nos ta pone nos focus, nos ta keda di focus den bo Spiritu, nos ta keda den bo Spiritu, Señor. Ku ta den e shelunan i riba tera. Tata, danki pa bo gloria, danki pa bo konsolador, danki pa bo oumento di pas, danki pa bo konsuelo, danki pa bo enseñansa, danki pa bo rabuni, danki ku abo ta siña nos spiritu di enseñansa, spiritu profétiko, spiritu di Kristu Hesus, spiritu di Yeshua, yena nos e spiritu di Yeshua. Maranata, nos ta bisa, e spiritu i e novia ta bisa, Bin, Jesucristo, bin, Yeshua, bin, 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 Yeshua, bin den nos cas, bin nos ba, bin den nos bario, bin den nos matrimonio, bin den nos ruman muhénan, nos ruman hòmbernan, tantu esnan biológiko, tantu esnan spiritual, bini, bini, Yeshua, bini den nos, bini, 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 Yeshua, aktivá bo spiritu, aktivá bo gloria, aktivá bo poder, aktivá profesia. Proféticamente, Señor. Activa bo spiritu proféticamente, bo palabranan cu no ta bay bin bek y regresa bashi na e palabranan cu ta sali awor aki for di e boca di e profeta, Señor. Nan lo aumenta den e rumannan. E rumannan lo conoce, bo yunan lo conoce e berdad y e berdad lo haci nan liber. E berdad lo continua den nan bida. E berdad, e faha di berdad lo continua den e. Riu di awa di bida. O Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo pa e luna di yüni. Nos ta glorifiká bo den e dianan. Awe djamar, Señor, nos ta yama bo danki pa bo shelunan. Nos ta yama bo danki pa e tera, e luna, e solo, e streanan. Danki, Señor, pa e paranan, pa e bestianan di mondi. Danki pa pa e piskánan den e awanan. Danki pa liberashon. Danki pa santidat. Danki pa sanidat. Danki pa puresa, danki pa renobashon, danki pa restaurashon, danki pa renostaurá nos, danki Señor, Bo a pone nos komo, Bo a posishoná nos bèk den e kurpa di Kristu Hesus, komo pianan di Kristu, komo mannan di di Kristu Hesus, komo su miembronan di su kurpa, aktivá i usa nos, usa nos Señor, usa nos den Bo reino, usa nos komo águila, usa nos komo lamchi, Usa nos como toro, usa nos como leon, usa nos, Señor, como angel, arkangelnan, santunan pa yuda otro. O Tata, yena nos, pega nos den e curpa di Cristo Jesus. Pega nos, Señor, caminda ba planta nos n'e rais, n'e, n'e riunan di awa di bida. Laga nos raisnan haya e awa, e awanan di bida, e awanan di amor, e awanan di pas, e awanan den nos boca, e awanan den nos garganta, E awanan ku ta den nos kurason, e awanan, Señor, ku kitando tur amargura, kitando tur palabranan marga, palabranan malu, palabranan shushi, palabranan stinky, palabranan negativo, back to the sender in the name of Jesus. I send you back in the name of Jesus. Today I declare and I declare you are You, you devil, be destroyed. You devils, the liar, the liar, the father of all lies, be destroyed in the name of Jesus. I rebuke you, Satan. I rebuke every evil day, every every evil assignment, every evil word in the name of Jesus. Let them be destroyed in the name of Jesus Christ. I send you back to the Seol. I send you back to the um to the to the uh, back to the sender where you where you was sent to destroy any any sister any brother i destroy you your plan i destroy you by the power in the name of jesus i am in the authority i am in the body of Christ. I am the body of Christ. I am the glory of the God Almighty. I speak words of life over my family. I speak words of life over my spouse. I speak words of life over my wife. I speak words of life over my brothers and sisters in Jesus Christ. They are good. They are blessed. They are blessed and be blessed. They are blessed. They are the sword of the Spirit, the sword of the Holy Spirit against you, devils, demons, be destroyed, rebuke, and turn, turn to the sender by the power I send the words in the Jesus Christ will lift my sisters and brothers and daughters and sons, grandsons, granddaughters will lift up in the name of Jesus. They will arise for Jesus Christ in the name of Jesus Christ. We arise Holland, we arise Curacao, Aruba, Bonaire, St. Martin. We arise the lands um, Israel for Jesus Christ. The nations will come to Jesus. Or the generations will come to Jesus Christ. There are salvation. Oh, shakaraba, shekaraba, shekaraba, sontorobukaya. Ze zijn van Jezus Christus. Jezus Christus zal hun veranderen, zal hun de boosheid veranderen tot een opwekkinggeest. De geest van opwekking is hier in Nederland. Ze zal hun opstaan. Ze zullen opstaan voor Jezus Christus. Ze zullen opstaan voor Jezus Christus. Onze kleinkinderen, onze naasten, onze geliefden, onze kleinkinderen, onze vrouwen en mannen zullen opstaan. Onze volk zal opstaan van je, voor Jezus Christus. Want Jezus Christus is met hun, bij hun, in hun, in ons. Hij die met ons is, is krachtiger, is machtiger in de naam van Jezus. Oh, Father God. Oh, diarababa, shataraba, santa rabakia. Espiritu Santo ta moviendo. Manera e fas, manera e fas riba e awanan, manera komienso, manera prinsipio, manera for di prinsipio, manera for di kuminsamentu. E ta e Alfa, e ta e Omega, e lo lanta, el a lanta un estandarte. E enemigu a lanta un deluvio, pero Dios ta lantando. lantando, Dios ta lantando su pueblo, Dios ta lantando su nashon, Dios ta lantando esnan ku el a skohe, Dios ta yamando bo na bo nòmber, Dios a yama bo, el a pone un propósito, un plan den bo. Hey, ministrá den e nòmber di Kristu, estu ministrá den bo kas, ministrá den bo yunan, ministrá den bo kasá, ministrá, ministrá, ministrá den e bario, ministrá na bo trabou, ministrá. Kristu Hesus stima bo, Kristu Hesus un por sti, un por biba mas sin bo. Bisa nan kuantu Hesus stima nan. Bisa Hesukristu stima bo, Hesukristu ta yama bo, Hesukristu di Nazarèt, Imanuel, Dios ku bo, Dios ku nos, haleluya, e Santu di Israel, e Guardian di Israel ku no ta drumi, no ta kabishá, e ta yamando na nos, e ta yamando na nos, esnan ku el a skohe pa kuminsá bira, bira. E bira bu bai buska esnan perdí, bai buska esnan pober, bai buska esnan débil, bai buska esnan ku el a duna bo, bai bu usa bo donnan den e reino di di lus, usa bo donnan pa e propósito, usa bo donnan Dios ta bisando bo, rebababayandarabababakandarabasokorobobobboyenderababa, transformá, transformá, transformashon ta bini riba bo, transformashon lo bo kambia, ey, lo bo Cambia, hende lo mira un gloria riba bo, hende lo mira unshon riba bo, hende lo mira e Cristo Jesus, nan no ta mira hende mas, nan ta mira e Spiritu Santu di Dios den bo, nan ta mira e fruta di Spiritu Santu, amor, goso, pas, dominio propio, trankilidad, amabilidad, nan ta mira fruta di e Spiritu Santu, nan ta mirando, bo ta mirando e fruta di Spiritu Santu, e fruta di Dios, e fruta, e primogenito, e prome. I e delaster, Dios ta ku bo. Dios ta hasiendo trabounan grandi di evangelista, di siñadó den bo, den nòmber di Kristu Hesus. Den nòmber di Kristu Hesus, mi ta lantando e outoridat di Kristu Hesus den rei ku reinanan. Mi ta lantando e poder di gloria, e altar di Dios den bo, e altar di shalom, e altar di pas. Laga nos keda den e altar di goso, e altar, e frutanan di e Spiritu Santu. Alsa bo man einana i risibí. Risibí e gloria, risibí gloria, risibí poder, risibí dominio, risibí oumento di sueldo, risibí finansa, risibí rikesa, risibí gloria pa bo kana den e moveshon ku Dios a yama bo, e plan ku Dios a yama bo, e plan di Dios ku bo ku tin den bo, e pensamentunan di Kristu, e kurason di Kristu, e karakter di Kristu, e kompadesemientu. Ey! E unshon di Kristu Hesus, e alabansa, e adorashonnan, e kantikanan, e melodianan suabe, e himnonan di Kristu Hesus, e palabranan di Kristu Hesus ta bini, e palabranan di gloria, e palabranan di viktoria, e palabranan santu, e palabranan di poder, e palabranan ku ta surpasá tur e pan di kada dia, ta surpasá. Hende lo no biba di pan so, hende no ta bibando di pan, mas nos ta biba di e palabranan di Dios, nos ta kome i bebe For di e kurpa di Kristu Hesus, bebe di su sanger, kome di su kurpa. Aleluya! Nos ta rekordá, o shakarabashende, ken nos ta. Nos memoria a subi, nos memoria a subi. Nos tin e mente di Kristu, nos tin e pas di Kristu, nos tin e shalom, nos tin e e poder di Kristu Hesus. Nos ta dionan di Dios, nos ta yuna, nos ta rei ku reinanan. Nos ta e gloria di Dios, nos ta e pan di Dios, nos ta e sabiduria di Dios, nos ta e kuminsami, E konosementu di Dios, nos ta e Shekinah glory, nos ta e salu di tera, nos ta e lus di e mundu aki, nos ta manda, nos ta manda gloria den oost, nos ta manda gloria den west, nos ta manda gloria den noord, nos ta manda gloria den zuid, e bientu ta lanta, e kuater bientunan ta lanta, e bientu di poder, e bientu ku ta bin pa yuda nos i kambia tur lamento den baile. E ta kambia, Dios ta kambia e malu pa bon. Dios ta kambiando, Dios ta moviendo den spiritu i bèrdat. Dios ta moviendo manera El a move riba e fas di e awa, riba e fas di e tera. E ta lantando, E ta lantando un pueblo i nashon di poder, un pueblo ku tin poder, un pueblo di bendishon, un pueblo di ku tin konosé e palabra, ku sa e palabra, ku ta papia e palabra, deklará e palabra, deklatra e palabra. E palabranan ku bo sali for di bo boka ta palabranan di bendishoná. Mi entrada ta bendishoná, mi salida ta bendishoná. Oh, shakarabasheterabababa sotorobo. kanderebe baba yarababa soto robo kianda labasia. E palabra di Dios den ministerio mi ta bendishoná internashonal. Unda ku mi bai ta bendishoná, unda ku mi pone mi pia ta bendishoná, unda ku mi pone mi man ta bendishoná, unda ku mi yunan kana yega ta éksito ta bai nan dilanti, éksito ta bai mi dilanti. Mi ta de mi ta meditá di dia i anochi den e palabra, mi ta kome i bebe for di e kurpa di Kristu Hesus, mi ta kome i bebe tur e palabranan ku Dios ta duna mi, mi ta kome pas, mi ta kome trankilidat, E frutanan di bo Spiritu Santu lo oumentá den abundansia di shen, 100%. Mi ta deklará 100%. Mi ta deklará 100%. Mi ta deklará 100%. Tur kos ku bo a ofrendá, tur kos ku bo a sakrifiká, tur kos ku bo a bandoná, Dios lo yuda bo, Dios lo prosperá bo. Tur lokual ku bo ta spera di Dios, Dios lo. Lo mustra bo ku nan ta tei kla kaba pa bo. Habri e tesoronan di shelu, Señor, habri bo bo bentananan di shelu mas hanchu, Señor, ensanchá nos teritorio, ensanchá nos tiritorio, Señor. Abo ta e Dios di doño di oro, di plata i tur lokual ku tin den e mundu, tur kos ta di bo, Señor. O Tata, nos tin mester, nos tin mester milagernan sosodé, nos tin mester sanashon, nos tin mester liberashon, nos tin mester oumento di nos sueldo, kambionan di nos salarionan. O trese pas den e kurpanan, pas den e matrimonionan, amor yena, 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 amor, pas, pasenshi, yena, yena nos, yena nos, yena nos kopa, yena nos kopa, yena nos altar, yena nos kopa, yena nos, yena nos lamp. Lampi, yena nos lámpara, yena nuestra lámpara, Señor. Aumenta nuestra lámpara, aceite fresco, aceite fresco. Queremos mas aceite, mas aceite, Señor, mas aceite fresco, mas hisop, mas, Señor, mas de ti, mas de ti, mas gloria, mas victoria, mas de ti, Señor, mas victoria, mas gloria. Aumenta en nos ese Espíritu Santo de liberación. Spiritu Santo, liberame, prosperame, renuevame, restaurame, reposicioname, Spiritu Santo. Pone mi riba e stul sintá huntu ku Cristo Hesus riba e prinsipado e potestatnan di skuridat. Siña mi kon ta ministrá, siña mi kon ta move ku e spada di bo Spiritu. Siña mi kon pa keda ketu, siña mi kon pa papia, siña mi kon pa kana, siña mi kon pa drumi dilanti di bo, kon pa. Kon pa keda ketu, kon pa tende, kon pa deserní. Duna mi un spiritu di desernimentu pa mi deserní entre e bon i e malu, entre e kosnan santu i bochornoso. Siña mi, Señor, ministrá den mi e reino ku bo a duna mi legalmente, e teritorio ku bo a duna mi legalmente, e teritorio di prosperidat, e teritorio di trigo, e teritorio, Señor, rabayandendelelelelele, e teritorio di lechi, e teritorio di miel, e rababababa, lo mi proteha, Señor, manda bo angelnan proteha mi teritorio, manda bo arkangelnan, Michael, Rafael, Gabriel, riba mi teritorio, Tata, expande mi teritorio, aumenta mi teritorio, bendiciona mi teritorio, mi tera caminda mi ta move riba dje, mi trabou, Mi kas, mi yuna, mi ñetu, mi matrimonio, mi esposa, mi esposo, mi pareha, mi kónyuge, mi amigunan, mi ser kerina, nan ta bendishoná. Tata bo a duna mi un boka ku balor, un boka pa papia bo palabra. Danki pa usa mi boka, danki pa usa mi lenga, danki pa usa mi bos, danki pa usa tur lokual ku bo ke den mi. Usa mi, Señor, usa mi, Señor, ata mi aki, usa mi pa bendishoná. Usa mi pa bendishoná e generashon aki. Usa mi pa mi resa. Usa mi pa mi pa mi posishon ku mi ta den Kristu Hesus, e e identidat ku mi tin den Kristu, e rei ku e reina, e korona riba mi kabes, e korona di hustisia, e korona di bida. Danki Señor ku bo a skibi nos nòmber den e buki di bida. Danki Señor ku awor Señor m'a rekonosé e ladron di mi tempu, e ladron di mi bida, E ladron di mi di mi di mi ofrendanan, e ladron di mi finansa, e ladron. Rond di mi mantel di e di e rabababaya rebababa rebababa keda den e atmósfera rumana no sali rebababa huntu nos ta den un akuerdo den unidat den kurpa di Spiritu Santu den e kurpa di Kristu Hesus nos ta bezig ta lòs e poder di rei ku reina i saserdotenan real rabababa e sumo saserdote ta ku nos Melchisedek ta ku nos haleluya danki Melchisedek Intercede rabababaya rebababa sotorobo kiandalababa Danki Spiritu Santu danki pa bo unshon di interseshon danki pa bo zeta di interseshon danki pa bo unshon riba nos lepnan danki pa bo un unshon di interseshon danki pa bo Spiritu ku ta intersede i interveni pa bo pueblo pa bo pueblo santu oh rababababamdelebebebebebe sokorobobo rebababaye rebaba oh rababayendele Imanuel Dios ku nos Danki Jehovah Setkenu, danki ku bo a hinka nos den e reino, e reino di hustisia, e reino di hustisia, e reino di hustisia. E hustunan ta biba pa fe, e hustunan su fe ta krese, e hustunan su fe ta krese, e fe, e fe, e emuná, e emuná ta krese, e emuná ta krese, e fe ta krese, e fe ta krese, e fe ku ta kita tur seru di Babilonia, e feru di tur enemigu, tur seru di debe, tur debe di Tur seru di enfermedat, tur seru di piká, di malesa ta kai awor aki te den profundidat di e awanan. Mi ta tumba bo abou. Tur seru ku a lanta nan kabes nos dilanti ta kai, kai por tiera, kai, kai, kai den abismo, kai, kai den profundidat di e awanan, manera Señor a Basha Fárao ku su ku su garoshinan, ku su kabainan, ku su sirbidónan, awe ku e ruitersnan, esnan sintá riba e kabai ku ta bini kontra nos. Fárao i tur su demonionan ta wòrdu beshá bou den den profundidat di e awanan. Tata, danki pa lòs bo spada. Danki ku bo ta huntu ku nos riba bo kabai blanku. Danki ku nos por mira bo barba blanku, bo kabei blanku, bo wowonan di kandela. Bo kandela ta Spuit bo kandela, bo ta hasi nos flamnan di kandela pa kima e enemigu su plannan, pa kima e enemigu su sentensianan, pa destruí e reino di skuridat. Lanta bo guera, Señor, kontra e demonionan, e baronnan di sementerio, e baronnan di santeria, e imperionan di romano, egipsio, gregonan, Basha nan teritorionan abou, basha nan altarnan abou, los bo kandela djariba, Señor, manda, manda kandela riba e altarnan den nos bario, ku no ta altarnan ku ta edifiká bo, ku no ta altarnan, Señor Santu, ku no ta altarnan di grasia, Tata, manda kandela riba e altarnan di hinduismo, manda kandela, Señor, riba e altarnan di. Católico di Buda. Manda candela riba e religionnan ey, Señor. Manda candela riba nan altarnan, nan rababababa, nan ofrendanan. Kima nan, Señor. Manera ba los candela pa profeta Elia. Tata, danki pa e e profecianan di Elia. Danki, Señor, cu bo ta bisti nos e mantelnan profético. Profétiko, apostóliko, mesiániko, e poder di Kristu Hesus mes. O Tata, ba kubri nos bou di bo alanan, ba warda nos, ba ba komprometé bo mes ku e sakrifisio bibu ku nos ta. Tata, bo no ta bandoná nos, bo ta train nos mannan p'e guera, bo ta train nos dedenan p'e batayanan, pa nos por karga spada, spada lusiente, manera e angel ku bo a pone na e paraiso di Eden, einanan, Señor, bo a pone angelnan dilanti di nos kas, dilanti di nos portanan, na nos outonan, na nos trabou, na nos iglesia, na nos kasanan, na nos yunan, na e skolnan, na e universiteitnan, na stadhuis, na gemeente, na e organisatienan, na e stadshuizennan, Señor. Bo a pone, Señor, na nos trabounan angelnan ku spada, angelnan ku spada lusiente ta lanta i batayá i bringa gueranan pa nos, Señor, den e segundo shelu. O Tata, bo ta los angelnan aki riba tera, bou di tera. Los bo arkangelnan pa nos, Señor, batayando pa Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, batayando p'e miembronan, liberando nan tesoronan, liberando nan poder, liberando e spiritu den nan. Liberá, liberá, Señor. Liberá nan spiritu, alma i. i kurpa. Liberá nan, Señor, liberá, liberá. Tin poder di liberashon, tin poder di bo, Señor. Bo poder di gloria, bo poder di bo, Señor. Bo poder, bo ta e spiritu di poder. Bo a duna nos poder, bo a duna nos amor, bo a duna nos oumento di sabiduria i konosementu kon pa ministrá den den tur e lunanan. Awor nos ta bini ku e poder ku bo a duna nos, e spiritu di poder, e spiritu di fe, e spiritu di kere i kere i sin mira, pasobra Señor nos ta kere den bo, nos ta kere den bo, pasobra ya bo a abri nos wowonan spiritual, ya nos a mira, ya nos a tende, ya nos ta skucha. O, tanki Señor ku bo a abri nos oreanan, nos un ta surdu mas, nos un ta siegu mas, nos ta mira bo gloria, nos ta mira bo poder, nos ta mira bo santidat, nos ta mira bo poder, bo milagernan ta sosodé den nos yunan, bo milagernan ta sosodé den nos ser kerinan, bo milagernan ta sosodé den famia Jansen, Winster, Marti, Francisco, Makai, Pers, Senchi, Encarnacion, Tevreden, haleluya, Pacial, Marti, Señor, Capello, Señor, De Caster, Señor, oh, Dulce Rica, Señor, sí, Señor, oh, Raba, Filomena Bernardina, Señor, kue nan tene duru, Señor, pone nan, ministra nan, Señor, ministra Lidiana, ministra Priscilla, ministra Eddie, ministra Quincy, ministra nan, Señor, ministra, ministra bo pueblo, ministra, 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 yena, yena e kasnan ku poder, yena e kasnan ku gloria, yena e kasnan, Señor, yena bo tempel ku ministerio, mi ta bendishoná, mi laga nan sinti e ministerio ku bo a yama nan p'e, ku bo a duna nan, Señor, laga nan sinti e gloria ku bo a duna nan, e poder, e dominio, e gloria ku Hesus mes ta papia di Dios, e gloria ku nan ku nos tabata tin fe ora nos tabata fe na prinsipio, e bendishonnan spiritual, e bendishonnan spiritual ku bo a bendishoná nos kuné Kristu Hesus, bo viktoria, bo triunfonan, danki Hesus, danki pa bo gloria, danki pa bo ministerio di liberashon, bo ministerio di salbashon, bo ministerionan, Yeshua. Danki Yeshua, ku abo ta Adonai, abo ta Elohim, El Shaddai, El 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 Roi, e Yehova Shama, ta abo ta Yehova Setkenu, ta den bo den nos, ta bo ta nos den bo, abo den nos, i nos den e Tata. Haleluya! Danki Yahweh, danki pa bo gloria, danki pa bo viktorianan den e shelunan, den e terser shelu, den e segundo shelu i den e promé shelu, den e tera, riba e tera, bou di e tera, riba e awanan. Danki ku bo a duna nos outoridat i dominio, outoridat riba e bestianan, outoridat riba e matanan, outoridat, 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 e spiritu di outoridat, e spiritu di dominio propio, e spiritu di di Yeshua den nos, e spiritu den nos ta spiritu di Cristo Hesus, e spiritu di profesia, e spiritu profétiko. Nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta yama bo danki pa reposishoná nos, danki pa restourá nos kas, danki pa restourá bo plan den nos, danki pa restourá e orashonnan den nos. Danki pa nos pastor, danki pa nos pastornan, danki pa nos rumannan, profetanan, evangelistanan, siñadónan. Danki pa kada unu su bida. Danki pa kada un di nos, nos matrimonionan, nos yunan, nos nietunan, tur ta kubrí ku e sanger di Kristu Hesus, tur ta marká ku e Spiritu Santu di Dios. Danki, Señor, ku nos alumnonan na skol, nos famianan den e prisonnan, Bon Futuro, Igmond, Winster, Sherwin, Jerswin, Reinis, Señor, ayanan na Groningen, mi dos subrinonan, Tata, toca nan, Señor, toca nan, Señor, oh Tata, libera e yunan ey, Señor, di maldad, libera nan di, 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 di criminalidad, libra nan, Señor, libra nos famia di, di maldad, di bruheria, libra nos famianan di fornicacion, libra nos famianan di idolatria, libra nos famianan di adulterio, libra nos miembronan di nos famianan, di nos casnan di maldicion, aleluya, Tata, bo por, bo por mas cu nos ta pidi. pidi, mas ku nos ta resa, pasobra bo palabra ta bisa den Efesionan tres 20, Señor, lo bo duna nos mas di loke nos a pidi, mas di loke nos a sklama, mas di loke nos ta resa. Tata, tur e almanan ta pertenesé na bo. Ta bo ta e alma, ta bo ta e bida, ta bo tin bida i morto den bo man. No tin nada imposibel pa bo, i no tin nada imposibel pa nos ku ta kere den bo. Nos ta wardando riba bo gloria, bo awaseru di bendishon, bo salbashon, bo sanashon, bo mantel di hustisia, bo mantel di saserdote riba nos yu hòmbernan, riba nos yu muhénan. Aleluya! O Tata, grandi bo ta, bo ta grandi, bo ta poderoso, grandi majestoso bo ta. Kuan grande eres tu, Señor! Cuán grande es nuestro Dios! Gracias, Papá. Gracias por tu amor. Gracias por tu santidad. Gracias por los ayunos. Gracias por los los hijos, gracias por los nietos, gracias por nuestros bisnietos. Cuán grande eres tú, Señor, cuán grande, cuán grande. Tú eres grande, tú eres soberano, tú eres fuerte, tú eres el torre fuerte. Oh, oh Dios, tú eres todo lo que tenemos. Tú eres nuestro primero y nuestro postrero, Señor. Tú eres nuestro pensamiento. Tú eres grande, Señor, fuerte, valiente. Tú, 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 todo lo puedes, Señor. Todo lo puedo yo en Cristo. Enséñame a esperar. Enséñame a gobernar. Enséñame a reinar. Oh, por los siglos de los siglos, por los siglos de los siglos, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias por este día, gracias por este mes. Gracias, papá. Gracias, Señor soberano. Gracias por reposicionarnos. Danki, Señor, pa reposicionarnos. Tur cultura lo sana posicion den bo. Tur lo tra e posicion cu nan tin den bo. Haci e posicion den bo. E trabou cu bo a duna nan. E stoel cu bo a duna nan. E trabou, e plan, Señor. Oh Dios. Oh e plan, bo plan, bo pensamentunan, Señor. Oh Dios. Oh Señor, bo fam bo yunan, Señor. Bo yunan ta canta na bo, Señor. Tata Santu maraviyoso bo ta. Danki pa sanacion. Danki pa liberacion. Danki pa protekshon. Danki pa sabiduria. Danki pa liberashon. Danki pa identidat. Danki pa santidat. Danki pa sanidat. Danki pa bo reino, bo reino di lus. Danki pa bo ministerionan. Danki pa bo apòstelnan, bo pastornan, bo profetanan, Señor. Danki pa bo siñadónan. Danki pa bo santunan. Danki pa bo evangelistanan. Danki, Abba Padre. Danki pa nos generashon. Danki pa Hulanda. Danki pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sürnam, Brazil, Cuba. Danki pa bo unshon poderoso. Danki pa Oropa. Danki pa liberashon di e kontinente Oropa di tur atadura di skuridat, Señor. Danki, Yahweh. Danki pa bo lus ku lo bini, bo gloria. Res. Ban yama Dios danki pasobra el a hasi kosnan grandi pa nos. Den tur e lunanan, awor e ta sigui hasiel den e luna nobo. E luna di yüni nos ta deklará i dekratá e posishon den Kristu, e miembronan di Kristu Hesus su kurpa, e kantadónan, e adoradornan, e angelnan den e ehérsito di Yehova Sabaot, deklará. Entona la la canción. Alza bo manan, dulce rica. Bo tin poder den bo manan, den bo brasanan, mama. Alza bo poder. Alza bo manan na haira. Naira, ricibi sanacion. Declara mi ta saná. Declara mi ta liberá. Tur dia di nobo, tur ora, tur momento, declara mi ta saná den Cristo Jesus. Señor mi Dios. Oh, templar los cielos. Para mi un profeta a veces llorona de gloria di Dios den mi bobonan. Mi por soporta e bon di Dios. Mi por soporta tin bia e bondad di Dios. E santidad, e pureza di Dios. Ta bunita. Al oír su voz, scucha e voz, scucha e voz. El cos potentes trueno. Ricibi Hubert, ricibi Kenneth, ricibi ruman hombernan, Elton, nos yu hombernan, nos yu muhernan, nos esposo. Oh ruman muhernan, alsa nos, alsa nos, e almanan pa Cristo, alsa nan. So, kòrda bo ta den e kurpa di Cristo Hesus. Oh, la la, la canción. Amén, amén. Cuán grande Cuán grande es Él. Oh Dios ta grande, El a pordona mi mi picánan. E ta stima mi. Oh Dios, oh Rabaya. Oh Santo Dios, mi alma ta alabá. Oh, ke por a kere, Señor. Cuán grande es Él. Ke bo kere, bo Señor. Ke bo kere, bo profeta. Oh, Dios. Oh, Rey. Oh, Sharababaya, Rebaya. Mi corazón. Laga bo corazón alabá Dios. Kibra dilanti di Dios. Dios ta santu, Dios ta limpio, e ta puru, e ta buska esnan di dje. Oh Dios, cuán grande, cuán grande es Él, es Él. Nos yunan ta di Cristo Hesus, Janet. Nos nietunan tur ta bin na Cristo. El a mira nos oracionnan, el a mira nos lagrimanan. Oh Dios, oh Rey, Abba. Oh Santo Rabaya, angelnan ta uni ku nos. Angelnan, angelnan di Jehová. Oh Santo Dios, cuando te recuerdo. Oh Dios, oh Rey, oh Dios, e amor ku bo a kumpra mi kuné, bo a paga un preis na krus, bo a soportá doló, bo a soportá heridanan, kuantu lo mi sigui stima bo? Mi por mas sin bo, Señor. Danki pa bo amor. Bo a stima nos te asta ora nos tabata den nos maldatnan, den nos transgresionnan. Oh, pordona nos, Señor. Oh, Dios. Oh, Rey. Aleluya. Amén. Danki, Señor, ku bo ta usa bokanan di bo profetanan, bo pastornan, bo siñadónan, Señor. Ministrá bo doktrina santu den nos, Señor. Ministrá bo doktrina sano, Señor. Usa nos komo obhetonan, instrumentnan pa honra i gloria. Juan, Gran danki mi profeta stimá, mi ta saná den Cristo Hesus, mi ta deklará, mi duna mi nietunan, mi kasá, matrimonionan tur ta saná. Entona la kere abo i bo kas, Kere abo i bo yunan, abo i bo nietunan, kere, kera. Keda kere den e mente di Cristo Hesus. Hesus ta kere. Tur lokual ku el a mira e Tata hasi ta siña nos. Tur lokual Spiritu Santu ta yuda nos, siña nos tur kos ku Hesus a bis'el pa siña nos. Spiritu Santu ta duna nos tur lokual ku el a haña di Cristo Hesus. Amen. Libra nos hóbennan, libra nos hubentut, esei ta nos evangelista ta pidi. Libra nos hóbennan unda ku nan ta, den kriminalidat, den violensia, den agresividat, den ladronisia. Oh, si, Señor, e ladronisia yena na Kòrsou di tantu outo, Señor. Oh, Dios. Oh, Dios mío, me mande na nos kabes, Señor. Laga nos resa manera abo ke. E kosnan ku ta preokupá bo, Señor. Oh, Dios, laga nan bira un preokupashon pa nos orashon, pa nos por resa konforme bo boluntat. Oh Dios, angelnan di Jehová drenta mi kas, drenta mi bario, Zeta Jeanette a bisa. Nan ta drenta nos barionan, Hubert Capello, alabá Señor, nos tur rumannan, Dios ta stima nos tur rumannan. Amen Dios ta bon danki tata ku bo ta ku nos komo un siñadó komo un fiadó tur kos nos haña fiá el a duna nos un talento otro el a duna dos talento otro el a duna tres kuater sinku talento mi sa kuantu talento Dios a duna bo usa e talentonan den e reino. Grandi, grandi bo ta, Señor, sacerdote Senchi ta papia. Oh, si, Señor, Dios ta grandi. Dios ta mas grandi ku kualke malesa, kualke enfermedat, kualke problema i situashon. Entregá tur kos na Cristo. Dulce Rica, Dios ta ku bo. Mira Ruth Mila Medania we. Mira nan we. Nos bendiciona cada ruman ku nos no ta mirando, Magali Miguel ta su pia. Ah, nan ta bezig ku kibra di salú. Pero ta den bo enfermedat bo tin ku bini den e grupo pa nos por resa i mustra bo poder di orashon. Mi ta bisa nan, pero ya, e boluntat ta keda na kada hende. Pa sende bo telefòn no ta no ta nada. Amen. Pa bo sende bo telefòn, sende bo computer, bo mester ta malu ni salú. Ta obedensia. Amen. Hopi hende ta kere ku ta ora nan ta salú nan tin ku bin pidi Dios òf ora nan ta enfermo. Dios stima bo. E ta e ke pa bo us'el, e ke pa bo biba kuné, e ke pa bo tin un relashon kuné, e ke pa bo ta kuné. Amen. Den nos matrimonionan tambe ta tur kos ta ku en ei, pero nos ta ku otro. Nos ta bandoná nos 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 matrimonio, nos kas, nos yamada. E enemigu no por haña niun teritorio. Ta den enfermedat, den hamber. Ora bo tin ku buska Dios. Amen. Buska Dios tur momento. Josué a bisa, Mi ta buska Dios di dia i anochi. Rei David a bisa, Mi ta buska Dios Meinta, merdia, tardi i anochi pa mi alab'é. Buska Dios pa bo ador'é. Buska Dios pa bo alab'é. Buska Dios pa bo namor'é. Buska Dios pa bo ya gradisié. Buska Dios pa eseinan, e kosnan djariba, kosnan ku ta permanesé. Buska Dios pasobra bo ta stim'é, bo no por biba sin dje. Buska Dios p'eseinan. Dios Tata sana tur nos rumannan ku ta enfermo i bendishoná nan famia, Profeta Sandra Damas ta pidi. Tata skucha kada unu di nos su orashonnan, nos petishonnan. Tata paso kada unu di nos tin un motibu, un plan ku ba yama nos den bo Reino i nos ke usa nos donnan. Oh, aleluya, mi ta alsa mi mana na mi Padre Celestial, Dulce Rica ta bisa. Dios ta bon. Nos ta lanta e ruman hòmbernan ku tambe ainda ta drumí. Pero e kurpa di Kristu Hesus ta wardando riba e hòmbernan, riba e muhénan, hende muhénan, hende hòmbernan, su adoradornan. E kunuku ta yen, pero e trahadónan ta poko, Dios ta bisa. E vèltnan ta yen, trahadónan ta poko. E enemigu ta debilitá e trahadónan pa nan no lanta. E ta debilitá e esnan den fe. Ayera un ruman na Kòrsou ta bisa mi poko palabra. Wèl, ta keda wak e palabranan pasobra ta pasando den kosnan fèfel. Mi ta ripití su palabranan, mi boka no ta pa e palabranan. Bo ta pidi Dios pa hasi kiko ku kiko? No! Bo tin ku pasa den e pruebanan. Bo tin ku pasa den e kandelanan. Bo tin ku pasa. Si Dios a pone ku nos tin ku karga, ami a karga malesa di doló i lomba króniko bintishete aña largu. Doló i wesu, doló di bèker. Dòkternan ta hasi tèst aki, tèst ayá, niun hende por haña sa kiko e doló ta. Un kos tabata e grasia di Dios riba tur e dòkternan ku nunka nan a duna mi un remedi. Úniko remedi ku nan a yega duna mi ta parasetamòl òf ta ibuprofen, pijnstiller. Den e dolónan mi mester a Dios ta bisa mi dobla bo rudia. Dios ta bisa mi baila. Dios ta bisa mi bula, kanta. Un dia mi ta bon, un dia mi ta malu malu. Pero mi ta bai hasi tur kos den fe, paso e fe ke el a duna mi mester sana mi. Mi ta kere den e Sanador. Mi ta kere den e Sanador, Jehovah Rafa. Mi ta kere den Jehovah Rafa. Ma keda kere karga mi fe bintishete aña largu. Mi por hasi nada mas. Dòkter ta bisa mi, Kiko bo ta hasi? Mi ta bis'el, Baña, bisa baña. Obedi ku bisa mi, Bai baña anto ku awa kayente, laga bo kurpa sosegá, bai drumi. Bebe un kòpi te, bai drumi. E dòkter tin mas fe ku mi. E dòkter tabatin mas fe ku mi, mi ta kere, pasobra e dòkter ta bisa mi, Mi no ta duna bo niun remedi, pasobra mi sa ta kua malesa bo tin. Ai no, ai e dòkternan ki si. Ora mi a keda wak e dòkter, mi ta keda hari so den mi doló ta koi hari. Anto Dios tabata inyektá mi ku su palabranan, mi tabata biba kome den su palabranan. Su palabranan tabata bisa mi, Bo ta kurá, bo ta saná. Ate ta papia nan, Gewoon riba trankil, kaminda ainda mi tin doló, mi por drumi, mi por traha. Anto Dios tabata duna mi mas trabou, hasi mi pesonan manera mas pisá, hasi mi karganan mas pisá, pasobra den mardugá. Ora mi tin ku sosegá pa mi bai traha meinta, pasobra mardugá mi no a drumi den mi dolornan, ainda banda mi ta riseis un soño ta dal mi. Ya mi a kuminsá pensa ku mi ta bèl trabou meinta bo a bisa trabou mi no ta bin traha pasobra mi tin masha doló mes. Hansi. Mi ta bai drumi e rat di ora ei. Mi ta haña forsa renobá. Mi ta haña un forsa ku bo no ta kere. Ma pasa henter e anochi den presensia di Dios. M'a sinta ku Spiritu Santu, m'a hasi mi esfuerso i sobrá Dios a hasi. Den e dolónan e ta freska mi doló, mi ta bai ta ku yen speed meinta pa a yuda hendenan enfermo. Anto tur e hendenan e tabata spera e dia ei riba ami. Imaginá bo si mi bisa mi no ta bai traha no. Anto nan tur tabata warda riba mi ku kòpi ku te, un regalo, ku un speransa, ku un ánimo, ku un anhelo ku mi ta bini serka nan, bin traha awe serka nan. Asina Dios tabata usa yen ongelovigen. Komo ta yama ongelovigen? Hendenan ku ainda no tabata e mi ta bisa nan, Kue Beibel, kue Beibel, òf nan mi resa wee pa bo. Anto nan tabata resa pa mi masha dushi mes. Bo no sa ken Dios ta wardando riba bo. Dios a pone warda riba bo. Bo no sa ken Dios tin awe un plan kuné pa ku bo bida, pa bo ministerio di sanashon lanta, bo ministerio di milager lanta, bo ministerio di profesianan lanta. E diabel ta bezig yen kaminda, pero Dios tambe. Tin bia nos a kere, ay no ta diablo a hasi nos malu. Ah! Dios tambe ta hasi malu pa wak ku bo tin fe. Unda bo fe ta? Bo ta malu, bo pia ta hasi doló. Profeta Janet a bis manda potret pa mi mustra mi kon hinchá su pia ta. Ah! Pero mi mira ruman Janet di un dia falta oracion. Mi mir'é di un dia falta e oracionnan ke ta ke ta haci marduga y mi mir'é ni un antobra pa colme ta manda potret caminda el a bay tra djasabra e cu oye ruman Dulce Rica bay tra pa un funeraria nobo. Di pastor Junior Anzola. Nan ta yuda e pastor ku e funeraria anto maya un tasha. Maya mi ah m'a bin ku mi bòtri awa pa bo wak maya hasta un bòtri awa ah e funeraria yama koe mi para mi no mas para mi bisti di pretu e funeraria di pastor Junior Anzola yama bo provedor servicio funerario Stima otro na bida. Maya e botri awa aki. Ami dal un tiki awa, awa santu. Dios bendiciona Dulce Rica y Jeanette Martin y tambe e pastor di funeraria o proveedor cu ta bisa e palabranan stima otro na bida. Si bo tin mester un funeraria of sabiduria y conocementonan pa wak con ta bay dera bo prohimo, dera bo mes. Mi por mensa hopi pasobra mi no a bay e e dia ey. Pero maya mi sa cu si. Ta tin hende ca corda riba mi. Mi ta tin e ñetunan. Nos ta, e ñetu cas tabata yen yen di profetanan, pastornan, evangelistanan den e futuro. Nan ta ta yená den cas. Amen. Danki. E berde, mi a gusta e berde. Ma, mi a come e coi lechi, na maya dos coi lechi, un pa mi, pa pastor mi ta kere. No, pastor usa mes cu maya nit sacu. Mi a sconde e sacu den mi cambra ahi atras, den un cambra ahi atras di mi nietu. Anto stiekem mi a come e dos coi lechinan asina grandi. Asina ki nan ta ta dos coi lechi masha grandi mi. No, yo no ta tur cos mi por parti cu mi casá. E coi lechi nan mi so a come nan. Nee, anto bon coi lechi. Hopi bon mes, danki. Mi mira bo mes a profeta tin tiki. Pero nos ta den e gloria di Dios. Tata bendiciona cada un. Bendiciona cada uno di nos. Cada uno di nos. Cada uno di nos, Señor. Laga bo luz bria riba nos cara. Laga bo gloria ba riba nos, keda ku nos, ministrá, bendishoná e dia aki ta. Tata danki p'e transformashon, danki pa rekordá nos Spiritu Santu e posishon ku nos tin den Kristu Hesus, e miembro ku nos ta den su kurpa. Danki ku pa bo donnan, danki pa bo enseñansa, danki pa Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal den union di matrimonio Jansen Winster, ami ku mi kasá Elton Jansen komo pastor i profeta den Ministerio Internashonal huntu ku tur e miembronan, profetanan, saserdote, evangelistanan, siñadónan. Santunan, mayordomonan, tata kada unu pa dikta awe nan e e e e posishon ku nan tin den e kurpa di Kristu Hesus. Nos ta yama bo danki, Señor, pa e stul ku bo a reservá i konservá pa nos. Danki ku e mantel di hustisia ta riba nos, e mantel profétiko, e mantel di saserdote, di rei, ku reinanan real. Danki pa e korona di bida, danki pa e buki di bida ku nos nòmbernan ta skibí den dje. Danki ku bo a graba bo palabranan den nos kurason i nos mente. Danki, Señor, ku bo a glorifiká yüni pa nos, bo a bendishoná e luna aki ku sabidurianan ku pastor ta ministrando dor di e buki di Echonan. Ey! Bukinan di Echonan. Tata, danki pa rekordá nos bo bèrdatnan, bo santidat, bo identidat den nos, ken nos ta den Kristu Hesus, ken nos ta den bo Reino. Danki pa e salu di tera ku sabor ku nos ta. Danki unu tur ku ta sostené e ministerionan, e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal tambe. Danki pa kada unu su ofrenda finansiero. Danki pa kada un su sakrifisio di nan soño, di nan hamber, di nan set. O Tata, multipliká trabounan, multipliká salario, negoshi pa nos kada un, multipliká amor, multipliká sabiduria, konosementu, multipliká shalom, multipliká, Señor, angelnan, arkangelnan, Yudansa pa nos, manda yudadónan di destino, Señor, pa nos, manda téknikonan, kantantenan, sabidurianan den kosnan di kòmpiuter pa nos, Señor. Abo sa tur lokual ku kada plan ku bo a pone den nos, kada ministerio di nesesidat di dje. Abo ta nos dependensia, nos ta dependé i konfia den bo nòmber, Kristu Hesus, manera bo no tin niun Niun otro dios, tur e otro diosnan ei ta falsu, nan ta ídolonan, ta kosnan ku man a traha, kosnan ku no tin rosea. Yehova Dios reprendé ídolonan, reprendé tur e piedranan ei, e palunan ei, reprendé tur e demoñonan ei ku bo ta papia di dje santerianan ei, reprendé nan, Yahweh, reprendé demoño, Satanas, reprendé tur e angel kaínan, reprendé nan den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra nos ta ku bo, Immanuel, Dios ku nos, i si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? Pasobra mil a kai, 10,000 a kai, i tur lo sigui kai, pasobra e presensia di Dios lo basha nan abou i sigui basha nan abou, pasobra Jerusalèm, e Jerusalèm nobo ta baha i bini, Yeshua ta baha i bini bin topa ku su namorada. Bira unu ku su iglesia pasobra e portanan di fièrnu lo no prevalesé kontra e portanan di e iglesia ku Hesus a traha. Hesus ta nos kurpa, nos ta su kurpa, Dios ku nos, nos ku Dios, masha dushi mes. Den e nòmber di Kristu Hesus mi ta bisa shalom, ku e Dios su lus bria riba bo kara. Bo kara keda lombrá lombrá un ta zeta di sòp. Henter bo kas hole i sòp ku ora nos tin e zeta yuda e ministerio ku e e kosnan ku e tin pa dia e djasabra 25 di yuli tambe. Pastor ta menshoná tur dia, ami tambe. Ku ora ta pa bo nos ta hasiel, pa bosnan nos ta hasiel. Pa glorifiká e nos Tata, nos Dios, nos rumannan, pa brasa otro, sunchi otro, stima otro, yuda otro. Amen. Yuda nos i yuda bo próhimo. Kuida bosnan kurpa. Den nòmber di Kristu Hesus. Danki Dios Tata. Profeta Sandra ta di a bisa kinan nos por. Tabata huntu awe meinta pa skucha bo palabranan di sabiduria. Danki pa nos na Profeta Soraida i Pastor Elton i Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal pa sigui wòrdu bendishoná tur dia di nobo den nòmber di Kristu Hesus. Shalom. Ku e palabranan ei danki Tata ku bo por kura i sana loke hende no por mira. Evangelista. Danki un saludo di mi ku mi kasá nos ta bisa Shalom pas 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 te mañan ku Dios su poder pastor lo tei n'e mes ora i nos momento kompartí pasobra ta mas dushi parti duna ku risibí Shalom.